2222, já, það virkar vel. Herðu verið velkominn á fyrsta málþing RIF sem hefst í dag, árleg kvikmyndahátíð í Reykjavík. Þetta árlegur svona menningaviðburður hér á haustin og margir auðvitað hlakka mikið til þegar þessi tími rennur upp. Hér ekki ráðist á garðinn þar sem hann lægstur. Þið eruð komin hér á málþing sjálfsmynd þjóðar og menningu. Það eru auðvitað ýmsar spurningar úr alls konar áttum sem tengjast umfjöllunarefninu og við erum með góða gesti sem ætla svona að, ja, tveir svona sem ætla að nest okkur aðeins inn í umræðunar og svo erum við gott fólk sem ætla að koma hérna upp á svið og spjalla saman og þau koma úr alls konar áttum. Ég var beðin þetta og ég var bara auðvitað tók þetta bara að mér að því ég elska RIF og nú fyrirandi starfsmaður líka. Blessuð. Hraun var yfirmaður minn einsinni. Og ég eitthvað svona, hvernig á maður undirbúa sig undir málþing sjálfsmynd þjóðar? Og veit ég hvað ég gerði? Ég setti lag með Björgunni Halldórssyni á fónin, þó líði ára og öld. Þau geta kannski svarað því hvort að það góður undirbúningur eða ekki. En allavega, við ætlum bara að einhenda okkur í verkefnið. Það eru, eins og ég segi, stóra spurningar liggja fyrir. Og fyrst ætlum við að bjóða hér á svið tvo svona, já, fræðimenn, held ég meginu alveg kall ykkur. Fyrst kemur hún Guðrún Nordal hérna upp í pontu. Hún forstöðumaður Árnastofnunar og auðvitað hérna mikil og mikilvæg kona í þegar kemur að íslenskri menningu og þjóðarsálinni allri bara. Hún líka auðvitað rithöfundur eins og margir vita nýlega kom út bókin Skiptidagar sem að við kannski fáum að heyra eitthvað örlítið af þó ég þekki það nú ekki alveg. En áðurinn að hérna áðurinn lengra að haldið þá skulum við bara bjóða hana Guðrúnu velkomna upp á svið og svo bara mun dagskráin ganga hér. Gjörðu svo vel Guðrún. Halló, ágættu gestir, gaman að vera búið að vera með hér í dag. Í öllum skýrslum sem ég las Ísland stóð alltaf eins og afsakandi að veðrið væri þar miklu betra en fólk hélt í útlöndum, miðað við breytagráðu, sagði eldri breyti sem ég hitti gær og læddi brosi til mín. Hann hefur unnið mikið með Íslendingum og augljóslega var hann þeirra skoðunar að veðrið væri einmitt nákvæmlega eins og fólk bjóst við. En svo sýniði, bætti hann við, samt alltaf myndir af ís og jöklum á flugvöllunum. Sjálfsmyndarvandinn í hnotskurn, gott veður og jöklar. Þessi athugasemd hans vakti mig til umhugsunar þá glansmynd sem við sýnum heiminum eins og sjálfkrafa viðbragð og einnig þá óþarlega neikvæðu mynd fyrst að við þurfum að fagra hana af okkur sjálfum til heimabrúks. Mótast þær mest af álátunum í veðrinu og náttúruöflunum sem eru svo samofin lífsbaráttu kynslóðanna eða af staðsetningu hérna upp í norðrinu eða fámenninu þessu margfræða miða við höfðatölu heilkenni. Allt þættir sem byggja undir ríka minnumáttakend eða við reynum að breyða við það þó ekki það sé hægt. Já, vissulega eitthvað kannski til í þessu, en við höfum líka verið og megum vera stolt af menningu okkar og hins norræna heims því að hana eigum við ekki ein. Og líka landin okkar sem við höfum þá upphafið óþarlega í ættjaralóðum og landkynningar myndböndum og jafnvel mist okkur í heimskulegri drildni. En réttmætt stolt heilbrigð og góð tilfinningin en dálítið vand með farin. Hvaðan sjálfsmynd okkar Íslendingars brottin, hver eru við og hver stefnu við spurt í yfirskrift þessa málþings? Og ég veit satt að segja ekki hvort ég geti svarað því. Og þessu uppkafli sýnir það kannski. Sjálfsmynd flókið fyrirbæri, hvort sem að ræða sjálfsmynd einstaklinga, okkar sjálfra, hópa eða þjóða. Hvaða sjálfsmynd nútíma þjóðar birtist til dæmis í sjaldarmerki Íslands? Það sem eyjan varin af ævafornum landvættum og við getum spurt hverju ætla ráðast á okkur eða leynast mestu hættirnar í hafdjúpanum ólegu þar sem við höfum þolað mesta mannskaðan og sem við tölum kannski ekki mikið Sjálfsmynd eða sjálfsmyndi birtast í öllum þeim sögum sem við segjum okkur sjálfum auðvitað í kvikmyndum, í sjónvarpsþáttum, skáldsögum, fornsögum, þjóðsögum og auðvitað á leiksviði.
En sumar sögur hafa meira vogarafl en aðrar, ekki síst sú söguskoðun sem var til í sjálfstæðisbaráttunni og hefur síðan verið haldið að okkur, almenningi og auðvitað skólanum og ég, það með okkur kemur óvart hve hún rík enn þann dag í dag. Og að því ég fengist við rannsóknir á sögu okkar langa hríð, þá hrís mér satt að segja hug við því hvað við segjum en einfaldar etjusögur á okkur sjálfum. Við höfum ekki gengist við flókinni fortíð okkar heldur málað upp hetjumyndir sem voru mótar í fornum sagnaritunum og kveðskap, kannski til að við getum bara yfir lifað af í gegnum erfiðar aldir og síðan nýttum við þær í pólitískum tilgangi í sjálfstæðsbaráttunni eins og við vitum. Og til dæmis eins og í kvæði Jónasa sem var kannski fyrsta herrkvötun, almennilega herrkvötun þó hann var ekki fyrstu til þess. Ísland farsalda frón og farsalda hringvita móðir, hvar þín fornalda frægð, frelsið og mandaðum best. En hetjuskapur byrtist auðvitað í mörgum myndum líka á tíma Jónasar. Og hann var auðvitað hetja sjálfur. Ekki síst í ótrúlegum ævisögum allt í kringum okkur. En við erum ekki öll eins, hvorki þáni nú, og við sjáum okkur ekki öll í sama ljósi og þetta það erfiða við sjálfsmyndir og sérstaklega þegar við ætlum að tala sjálfsmynd þjóðar. Og við sjáum hann ekki eins á sama tímapunktunum og ekki við hér í þessum sal. Í aðdraganda fullveldisinn sem við erum nú að fagna þessu ári, 100 ára ammali þess, í upphafi síðustu aldar lögðu Íslendingar þunga áherslu á það að þeir varu ekki nýlenda Dana. Og leið varum við alls ekki skrælingjar eins og grænlendingar. Við varum evrósk menningarþjóð sem ætti dýrmætan menningararf sem sýndi andlegt fullveldi okkar og sannaði að við varum fullmæktug. Gætum verið sjálfstæð. Þessi viðkvæmir áhugaverð því hún afhjúpar nánast rasíska afstöð okkar til nánustu nágranna okkar í vestri. Fólk sem við kannski þekkjum ekkit mjög mikið, jafnvel þó þau séu svo nálætt okkur. Við vorum með blekki eins og þeir vildu við halda fram. Við rekjum þessa sögudaldið á fullveldisýningun Lífsblómið í Listasafni Íslands og það var áhugavert að fara í gegnum þetta, þessa orðræðu í upphafi síðustu aldar. Og þá hún var auðvitað sett fram í samhengi auðvitað sjálfstæðisbaráttunnar. Og í dag núna eru við ekki þessi sami einsleitu hópur og fyrir 100 árum. Samsetning þjóðurinn auðvitað önnur, meir en 12% þjóðurinnar, til að ný flutt til landsins. Til dæmis mjög mikið munur á okkur, til dæmis síðan bara á 8. áratugnum og núna. Og eiga sér aðra sjálfsmynd og aðra sögur en þeir sem reki ætti sína langt aftur hér á landi. Talar fleiri tungur en þjóðtunguna okkar sem nýtt sögur okkar saman og við ekki veitum til dæmis skóla eins og við höfum verið að heyra. Fellaskóla þar sem bara fáir íslenski krakkar í þeim skóla. Þannig að okkar sjálfsmynd, hvað erum að tala, eru orðið mjög breytt og við erum kannski ekki endilega að tala þetta saman í almennri umræðu. Í nýju bókinu minni skipti daga sem þú nefndir, fjalla ég breytingatímana sem við lifum og það sögur sem við sagt á okkur sjálfum í aldana rás og byrja auðvitað, mér finnst ég verð að byrja þar af því hún svo mikilag, á góðsögunni sem lífsegust og fjallar sjálft landnámið, upphafið, sem segir frá því hvernig við brutumst undar oki Haraldar Hárfagra og settist að á gjöfulli eyju. Rákum burt frændur okkar Írana, eða þeir fóru einhvernig hurfið að brott sem fyrir voru og helguðum okkur landið. Sögum svo sögun af því öllu saman sjálf, því að það engir aðri til frásagnar, og gátum því móta þess að sögað vild, kannski gagnrýnist laust. Þessi landnámssaga segir auðvitað ekki alla söguna eins og við getum ímyndað okkur og við vitum, nefnir til dæmis ekki málleysi þeirra sem töluðu aðra tungu en norrænu og því verðist hópurinn sem nam hér land, samtaka á runnin af einni rót. Þessi sjálftaka lands og upphafna sjálfslýsing sem kemur fram í þessum sögum okkar er upptakturinn af því sem koma skildi. Og svona upphafsögur skipta mjög miklu máli í svona bókmenntum landa það sem taka síðan mið af upphafinu. Þessi fyrsta goðsaga því mjög athyglisverð og ég kalla hana goðsögu að því hún náttúrulega mótuð og verður síðan svona lifna við og síðan endur sköpuð áfram gegnum aldir. Og hún athyglisverð vegna þess hver hún lífsveig þó hún sé svona eldgömul. Hún líka fjallar um upphaf og hún það þess sem hún svo athyglisverð. Fyrstu til að segja hana auðvitað Ari Fróði í Íslendingabók.
En síðan fylgja nokkrir höfundar Íslendingasagna, alls ekki allir sem tala landnámið og þeir segja hana alls ekki allir með sama hætti. Þannig að þetta mjög áhugaverð hvernig við síðan förum að móta þessa sögu af okkur sjálfum, hver við erum, hvað við komum, sjálfsmynd. Í Vatnsdælu til dæmis sagt frá landnámsmanni sem vildi alls ekki koma til Íslands. Hann var bara mjög ánægður að vera í Noregi. En var kvatti til þess auðvitað af konungi. Minna máttu það ekki vera. Þetta var Ingimundur gamli í Vatnsdal. Auðvitað eigum við, núna nútíma fólk, að spyrna móti einfaldri sjálfsmynd eða einfaldri söguskoðun. Líka þeir sem skipuleggja menningarhátíðir. Og hátíðir eru þetta mjög mikilvæg tjáning á sín svona sjálfsmyndum eins og við vitum. Allar þar hátíðir sem við haldið, líka svo í sumar. Allar eru þar að tjá ákveðna sjálfsmynd. Og við verðum að rekja þess að mörgu söguþræði sem gangi gegnum Íslands söguna fremur að segja eina samræmda sögu allra þeirra sem búa hafi í landinu. Það sýnir styrkleika og heiðarleika í senn því alla sögurnar eru ekki endilega fallegar eða góðar. Og við eigum jafnilega hætt að vera svona upptekin af sjálfsmyndum, af myndin af okkur, hvernig við segjum söguna af okkur. Við verðum átt okkur á því á fjölbreyttum frásagnarsniðum heimildana því það þannig ef við skoðum okkar heimildi sem eru alveg frá þessum fornu heimildum til nútíma. Rýna þá umræðu hefð sem nærðist á hetjusögum eða þjóðsögum og hlusta eftir þessum röddum fortíðarinnar. Þó við förum ekki lengra aftur en til af og ömmu og það gerir ég einu kafla mína bóka bara fer til af og ömmu og horfa á þau. Ég þekkti þau en svo fór ég aðeins aftar og svona skilja hvaðan þau komu. Og við getum öll farið þangað og sjáum að heimurinn mjög flókin og breytur. Það einstaklega mikilvægt einmitt nú á tími mikilla umbreytinga, alþjóðvæðingar og vaxandi mannflutninga. Hlust ekki síst eftir þeim röddum sem hafa verið þakkaði niður og byrtast aðeins jafnvel í dómskjölum, þjóðtrúni eða í nafnlausum stökum. Ein vísa getur sagt alveg ótrúlega mikið, nafnlaus vísa sem hefur verið flutt og verður að húsgangi, röddum sársauka og auðvitað eins og höfum verið að ræða hér í nútíma en líka í fortíð kynferðislegs ofbeldis. Hinnar ólíku sögur af okkur sjálfum hafi kennt mér þá dýrmætur leksíu að vera ekki á fljót að draga samtíma fólki dilka. Því við gerum það nefnilega sjálf. Hetjusagan, þjóðsagan, helgisagan eða þjóðlegi fróðleikurinn, allt þetta endurspeglar sem þessar ólíku sögusniða sem við notum til að höndla veruleikan því að það oft erfitt að höndla hann og flytja hann áfram, ólíka reynslokkar og ólíka sýn á veruleikan. Frá mörgu var aldrei sagt rétt eins og í dag. Saga okkar eigin samtíma fellur nefnilega ekki í eitt var farveg, gleymum því ekki. Og hver þá sjálfsmynd okkar í breyttum heimi? Landfræðilega lega landsins hefur skipt sköpum í sögu okkar og ekki síður fyrir sjálfsmyndina. Það alveg klárt ef við skoðum bara förum í gegnum söguna. Ísland í eiga í nokkura daga siglingu frá meginlandi Evrópu. Þú kannast ekki bara gengið af stað. Fólk komst ekki til burt nema að hefði geti komast á skipi í burt eða hefði far með einhverjum og við erum eigaskepkjar ennþá, jafnvel þó við getum bruna náttúrulega háloftin núna. Með okkar djúpa vispor. Landi hefur þó aldrei verið einangrað og það annað sem við kannski horfum heldur ekki augu við þó að aðeins fáur hafi getað siglt yfir hafið. Algjör einangrunum aldrei líka mýta að við höfum verið svona aukustar ein út í sjónum hérna fyrir í norðrinu. Bókmyndirnar, bara við skoðum bókmyndirnar, það sýna þau frjó alþjóðlega áhrif á öllum tímum. Og landið var þetta numið af áraunum siglingamönnum Þeir hönnuðu skip, þeir voru svona frumkvöðlar, sem gáttu runnið Atlantshafið og sköpuðu þannig þjóðbraut landa á millum. Sköpuðu samtengdan menningarheim haf innan, eins og svæðið stundum kallað, og skriðuðu bækur þvert á landamæri. Þannig að þegar við tölum íslenska menningu, þá ættum við að vera að tala þessa norrænu menningu sem hrærðist og þreifst á því að ekki bara við skildum íslensku heldur, þetta var stórt svæði. Þeir námu ekki staða við Ísland, heldur héldu til Grænlands og allar leið til Ameríku og heim aftur. Þeir sildu líka suður höf, austurleiðin Kænugarð, það Kiev, í Úgrænu, til Istanbul í Tyrklandi sem þeir kölluðu Miklagarð. Þeir voru all á þessari hreyfingu og fóru líta pílagrímsferði líka síðar. Á seinni öldum lögðu sjóminn frá fjarlægum löndum sunnan og Evrópa á sér langa og lífshættulega siglingu og þetta hræðilegt skaðar þar mannskaðar
sem var af þeim sjóveiðum, fiskveiðum, til að ausa af gjöfulum fiskimiðum í Íslands strendur og við horfðum sjálf, Íslendingar, á skipin af ströndinni og með þeim kom angan af suðrænni menningu. Mörg tungumál hafa því hljómað í eyrum fólks, hvort sem þau voru skilin eða ekki. Og ég var að hlusta til dæmis á fyrirlest í síðustu viku, það var hér Ameríkani sem að rannsaka reisubók Jóns Indíafara, sem fór allar leiti Indlands. Hann var að minna okkur á að hann vaxin upp á Vestfjörðum, að þar hefur hann örglega heyrt, þar voru baskarnir, hann örglega heyrt spansku, eða basknesku var það náttúrulega, ekki spansku. Og við byggum til íslensk baskneska orðalista til að geta að tala við fólkið. Og líka dönsku örglega og auðvitað íslensku, þannig að hann kom svo til Englands og svo til Danmörkur og endaði svo í Indlandi og kom aftur tilbaka. Þannig að þess svona strákur sem hafði ekkit mikið undir sér, hann bara fór á stað, að við gleymum því hver fjölbreytt þessi sjálfsmynd líka var á þessum hornu öldum sem við horfðum alltaf á sem einhverja svona ládeiðu og ekkit hafi gerst síðan fyrir við komum til skjálana. Á miðöldum var Jerusalem í miðjunni og Ísland á jaðrinum. Við hengum á jaðrinum. En nú þetta miðjan heimsins ekki lengur á einum stað. Við getum kallað fram landakortið okkar út í símanum okkar og látið sem við séum í miðjunni. Horfið inn í hennar sýndaveruleikast það sem við erum öll ykkur neginn og fundu okkur nýja og nýja staði til að dvelja á. Og heimurinn auðvitað gjörbreyttur. Ég búin að fara svona frá gamla tímanum inn í nýja en hann gjörbreyttur og hann líka mjög fjölbreyttur, líka fornu og nýju. Samastaður okkur í tilverunni ekki bundin þessari eyju, jafnvel þó við teljumst til Íslendinga. Og nú koma eins og ég segi þessi nýju landnemar að landinu eins og forfeður okkar og formæður gerðu forðum. Og með þeim komu þetta nýja sögur og nýja kvikmyndir, ný þekking og ný reynsla og spurning allir við að byrgja hana niður eins og við gerðum við málleysa fólki þegar við námum land hér í uppa eða allir við að ræða saman. Við höfum öll tilhneigingu til að skilgreina heiminn út frá sjálfum okkur, kannski getum við ekki gert annað, en við eigum kannski að reyna, og okkar hagsmunum. Heimskorti til dæmis af hennum vestrana heimi besta dæmið, finnst mér, þar sem stærðarhlutvöllin svo brengluð að Grænland virðist iðurlega miklu stærri en Afrika, ef þið sjáu svona heimskort og við erum í miðjunni þar, reyndar. Það bara svo heppilegt að við lendum þar, það ekki að því við sem að búa til heimskortið. Að Grænland virðist iðurlega miklu stærri en Afrika eins og þið ofsið, þó Afrika sé 14 sinni stærri í raun. Og fegrum veðrið auðvitað þegar okkur henda þó að þið vitum að það auðvitað miklu verra í raun. Að hugsa þess vegna finnst mér sjálfsmið snýst sjónahorn auðvitað og að hugsa upp á nýtt snýst að breyta sjónahorn. Og það þess vegna skrifa ég til dæmis bókina mína, mér finnst mjög mikilvægt að við reynum að breyta sjónahorn, við sjáum sögun okkar frá fleiri sjónahornum og þannig treystum okkur til að horfast í augu við okkur sjálf. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að gera einmitt nú. Takk fyrir. Já, þökkum henni Guðrúnu Nordal kærlega fyrir þetta. Áhugaverð erindi. Ég tók fullt af glósum og eflaust margir hérna fleiri. Þessi viðburður haldin í samstarfi Bakhjarlarif, fá að koma því að, það sem sagt Reykjavíkuborg, RÚV, TVG Símsen, Hlemmur Square og Luxor. Og þetta eru auðvitað svona fyrsta málþingi á RÚV sem hefst bara með opnunarmynd og hátíð og partí í kvöld, en það eru auðvitað mjög rík og góð dagskrá framundan. Hvet ykkur til að kynna ykkur það, það allt inn á rif.is og það einmitt líka bein útsending frá þessum viðburði, þannig að hafið ekki ágjur þó að sé ekki siti hér í hverju sæti, samkvæmt nýjustu upplýsingu þá eru 43.000 að horfa á beina útsendingu. Og þeim mun örugglega bara fjölga þegar fleiri koma hér upp. En hér rétt og eftir fáum við hérna fólk upp á svið til að ræða þessar stóru hugmyndir. Ég ætla bara rétt að renna yfir hverju þetta eru. Þetta eru Bergur Ebbi Benediktsson, rithöfundur og tónlistamaður, Hrönn Marnúsdóttir, stjórnandi RIF, Ísold Uggadóttir, kvikmyndaleikstjóri og Ólafur Stefánsson, heimspekingur og handboltamaður auðvitað. Og þau þetta hafa gert ýmislegt annað, þetta góða fólk. En áður en að þau koma, þá ætlar hann Gunnar Haraldsson, hagfræðingur, að flytja hér stutt innlegg, eða stutt erindi, ef ekki bara bjóða hann hjartanlega velkomin í pontu. Komið þið sæl og blessuð.
Ég vil byrja á því að þakka fyrir að vera boðið. Ég vonaði heyrið í mér, ég láta mig vita að það heyrist ekki. En ég vil byrja á því að þakka fyrir það að fá tækifæri hérna til að tala þetta efni sem hefur verið mér hugstætt nokkuð lengi. Og ég held að ég geti sagt að ég hafi oft talað þetta örum til leiðinda og mér til skammar. Og sumt af því sem ég ætla að segja hér kannski eitthvað sem að fólk hjartanlega ósammála, en það verður bara að hafa það. Það er í raun og veru bara einn punktur sem ég ætla að koma að, en ég ætla að hafa smá inngang að því. Það fyrsta er það að auðvitað hafa allar þjóðir einhvers konar sjálfsmynd. Það þekkjum við sem höfum dvalið ellendis lengri eða skemmri tíma. Þetta ekkert séríslenskt fyrirbrigði að hafa sjálfsmyndir. Sjálfsmyndir held ég hins vegar að þær breytist. Það breytast með tímanum og ég held til dæmis að mín kynslóð, ég eiginlega vona að það sé svo síðasta, hennar sjálfsmynd er lituð af sjálfstæðisbaráttu Íslendinga og þeim helgi sögum sem þá voru dregnar upp af sögu, uppruna, mannkostum og svo framvegis þjóðarinnar sem að við heimfærðum svo upp á okkur öll. Ég ætla ekki að tala það í löngu máli en mér hefur verið mjög hugstætt eitt efni og ég ætla að nefna það hér að því að Guðrún snerti á því og það þessi sjálfsmynd þjóðarinnar sem að á í raun og veru mikla skýrskotun í landbúnað. Bara lítandi á hnattstöðu landsins, þá þetta dálítið sérkennilegt. Við erum hér á rúmlega 63. breiddagráðu, akkurat núna. Og mér telst til að af þeim, 7 miljörðum sem byggja þennan heim, 7.000 miljónum, rúmlega, þá séu kannski ekki nema svona 4 miljónir sem búa norðan við, eða eru norðan við í heiminum akkurat núna. Munar mest arkangelsku Múrmansk í Rússlandi. Þess utan allar borgir heimsins svo heiti getinum að Tromsö fyrir sunnan okkur. Og sama tíma þá sjálfsmynd okkar mjög lituð af landbúnaðarmenningu, kvikfjárrækt, en, og þar getur fólk verið ósammála mér, en það sem að hefur þó dregið, þar sem við höfum þó dregið fram lífið á hér, að stærstum hluta og undir staða velferðar 20. aldar sjávarútur hefur verið hornreka. Mér datt það í hug þegar Guðrún var að tala og ég hitti daginn unga konu sem ferðast heiminn og siglir á skútu til að vinna að umhverfismálum og hún fór að tala Ísland og sjómennsku. Og ég varð að hreytja með því að við fiskimenn. Við erum ekki siglingamenn. Og það rétt sem Guðrún sagði, við vorum ekki einangra land, en þeir sem lesa skútuöldin eftir Gils Guðmundsson geta bara rekið hvenær það er, hvað margar aldir það eru sem við eigum ekki skipstjórnar mann sem siglir milli Íslands útlanda. Ég hef barist fyrir því sem einn af þeim mörgu höttum sem ég hefur að vera formaður íslensku UNESCO nefndarinnar og ég hef barist fyrir því að fá súðbyrðingin á minnjaskrá óefnislegar menningarerðir og ég veit ekki hver margir yfirleitt þegar ég tala þetta við fólk þá yftir öxlum, það veit ekki hvað ég að tala en það það byggingarlag sem reytja má á bátum aftur til víkingaldar en það verðist ekki vera inngreift í þjóðarsáluna Hvað það? Áður en ég kem að því sem ég ætlaði að tala þá ætlaði ég nefna annað að mér finnst svo merkilegt að við grípum oft til þessara sjálfsmyndar okkar á ótrúlegustu tímum. Og allar þjóðir eiga sér sjálfsmyndir, allar þjóðir eiga sér fyrirmyndir eða forsögu eða eitthvað sem þær vísa til. Mér finnst það mjög áhugavert að í ljósi þess hve íþróttamönnum okkar hefur gengið vel á síðustu árum sem gríðarlega gleðilegt og okkur öllum hlýtur að finnast bæði áhugavert og eitthvað sem við erum stolt af. Það fannst mér áhugavert að þegar minnstakast ég átti viðraðum við fólk síðastlið vor út af karlalandsliðinu í heimsmeistaramóti fótbolta. Það fannst mér ótrúlega margir sem vildu vísa til einhverja íslenskra séreinkenna
þetta væri nú merkt, það væri nú eitthvað í okkur Íslendingum. Svona, gerði þetta verkum. En vildi ekki gera mikið úr betri aðbúnaði, betri þjálfun og þeirra staðreyndar að fleiri íslenskir íþróttamenn keppa á erlendri grundu og þroska þar íþrótt sína. En mjög þetta áhugavert, við erum svo fljót að hoppa í þennan gír. Bara vísa í einhver þjóðareinkenni. Nú, en þá fyrir ég að koma að kannski því sem ég langað að ræða, þó það verði ekki löngu máli. Og það það að hvernig listir og menning móta sjálfsmynd okkar. Og þegar við vorum kynnt hér til leiks við Guðrún, þá var sagt að við hefum verið fræðimenn og einhvern tíma var ég þar. Og í því starfi mínu sem hagfræðingur þá varð ég fyrir svona daldið, hvað þú segir, þetta er engin svona me too yfirlýsing, en ég varð fyrir svona upplifun. Og það snýra því að ég þeirra trúar að menning og listir hafi mikil áhrif á sjálfsmynd okkar. Ég held að listamenn, þar á meðal kvikmyndagerðarmenn, fyrst við erum hér í þessu publikumi hér, hafi áhrif á það hvernig við lítum á sjálf okkur. Og þetta auðvitað samspil annars vegar þá samfélags annars vegar og hins vegar hvernig þetta kemur fram í listum og menningum. Og það sem hefur orðið mér mjög hugstætt á síðustu árum að þessari reynslu minn það að mér hefur þótt örla á því og ég minni á það, ég sagði hér upphafi að sjálfsmyndir eitthvað sem breytist og svona, en mér hefur þótt örla á því að það hefur átt að beita nú verð ég að velja orð mín vel sem við verðum nú ekki hent hér út öfugum Það verður átt að beita taldi sérstökum rökum og ég eiginlega að vísa til þess þegar að valin hefur verið mælistika á listur og menningu sem til dæmis landkynning. Ég verða viðutjönd það að mér finnst það varhugavert. Mér finnst varhugavert að við leggjum listir okkar og menningu og jafnvel sögu á þann mælikvarða. Nú getur vel verið. Og ég held að það sé alveg rétt. Listir og menning hefur aðdráttarafl fyrir túrista og svo framvegis og framvegis. En ef að við förum að til dæmis að verja styrkjum og opinberu fé, sérstaklega til þeirra menningar afurða sem að við leiðum rök af að sé gott fyrir landkynningu, þá held ég að við séum á hættulegri leið. Það held ég við förum að leggja áherslu á rangar hluti. Ég held að óbeint setjum við skorður við frelsi listamanna með óbeinum hætti. Nú, mér fannst áhugavert að því ég hef unnið að því að meta efnahagslega áhrif listgreina. Og mér fannst, ég skildi það vel þegar að forsvarsmenn í þessum greinum lögðu á það áherslu mikilvægi listgreina þeirra í þessu sem ég hef nefnt, sem þá landkynning eða eitthvað slíkt. Ég skilði það, en á sama tíma fannst mér áhugavert að þegar ég spurði þá þetta mælikvarðin sem viljið beita á ykkar verk? Þá svöruðu þeir allir, nei. Ég nefndi þetta bara hér út af þessari sjálfsmynd. Ég held að þetta sé eitthvað sem að skipti máli, við verum að hugsa þetta, við verum að hugsa eins og það og við verum að hugsa hvaða sjálfsmynd það sem við viljum halda fram. Það ekkert sjálfgefið. Sjálfsmynd alltaf spegill, kannski okkar. Ég held að við séum alveg eins og aðrar þjóðir, þá höfum við sjálfsmyndir, þær breytast. Og ég held að við höfum í raun og veru ekkert til að skammast okkar fyrir. Það að hafa lifað af í þessu þó harðbílalandi í nánast 1200 ár. Á þessari breiddargráðu sigur í sjálfu sér. Eins og Guðrún nefndi, við erum þáttakendur og höfum verið gegnum aldirnar í
alþjóðlegu umhverfi og ég held að við ættum að svona hugga okkur við það að hugsanlega og það vona ég að sjálfsmynd komandi kynslu að verði þeim til uppbyggingar þeim og öðrum en ekki til skaða. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Gunnar Haraldsson, hagfræðingur. Og jæja, þá megið þið næstu gestir bara að gjöra svo vel og hérna kom ykkur vel fyrir upp á sviði. Þetta eins og ég sagði áðan, Bergur Ebbi Benediktsson, rithöfundur, Hrönn Marinósdóttir, stjórnandi RIF, Ísold Duggadóttir, kvikmyndaleikstjóri, Ólafur Stefánsson, heimspekingur og Björg Jónsdóttir frá Reykjavíkuborg. Hún hérna líka. Gaman að fá þig, fyrir ekki að ég nefndi það ekki á nafn áðan. Það má kannski alveg taka það fram fyrir þá sem eru hérna að það eru, ef þið eru með hérna, innlegg í umræðunar eða brýnar spurningar eða eitthvað slíkt, þá getið þið gefið merki og við komum með hljóðnema út í sal. Þannig að þið megið algjörlega hérna, hafa það bak við eyrað. Tveir, já, þarna kemur þetta. Herðu, verið velkomin upp á svið, gaman að fá okkur. Þið standið fram fyrir frekar stórum spurningum. Ég sé sko óttan í augunum á okkur þér alveg bara, já. En hérna, þetta verður áhugavert. Við ætlum að tala örlítið þetta út frá því þetta komið úr ýmsum áttum eins og ég hef sagt frá. Þannig að við svona getum fengið svona input úr allskyns geirum. Kannski alltilega að byrja á þér, Hrönn. Þetta nú svona ykkar dagur í dag til hamingju með hátíðina, fyrsti dagurinn. Getur þú aðeins svona byrjað að leiða okkur inn í þetta af því að við tölum nú aðeins menningu og listaviðburði og hvernig þeir geti haft áhrif á sjálfsmynd þjóðar og bara þjóðarsálina. Hvernig svona horfir þú á þetta? Þú hefur auðvitað stýrt þessari góðu kvikmyndahátíð í mörg ár og bara frá upphafi. Yfir til þín. Takk fyrir það, Björg, kærlega. Mér fannst einmitt áhugavert að Guðrún var að tala áðan að listahátíðir auðvitað hafa, og eins og sammála, hafa heilmikið með okkar sjálfsmynd að gera. Mm-hmm. Og mér finnst rosa mikilvægt að listahátíðir á Íslandi, að þær séu einmitt svona í takti við samtíman og séu svolítið að fjallum það sem að er svona ofarlega á baugi í samfélagslegri umræðu og sé að fá til landsins og eins og að riffa við sem að sína myndir sem að kannski hjálpa okkur svolítið við að varpa ljósi á það bara hver við erum og við sem að sína myndir til dæmis meira frá Evrópu af því að
Að við höfum lagt áherslu á það á RIF, af því að við erum auðvitað Evrópubúar og þá getum við speglað okkur í Evrópu sko myndum en kannski á Íslandi aðarlega erum við að horfa á Hollywoodmyndir og við höfum kannski svona formúlumyndir sem að við getum kannski ekki eins og svona fundið okkur mikið í. Þannig að það er svona eitt sko. Svo ég líka í hérna, svo þetta ferðast í tölvöld á ellendarháttíðir og eins og Ísold þá hérna erum við þessa sett hún að gera bíómyndir og svo tekur maður eftir að þær myndir sem kannski að helst að sigra svona á erlendum vettvangi hennar mynd hefur gengið mjög vel en mér fannst að fyndið við vorum að pæla í þessu sko að þær myndir sem hafa kannski vakið hvað einna mesta athygli og til dæmis unnið á Cannes sem að svona rosa flott sko ef að mynd fær verðlaun á Cannes og íslensk kvikmyndagerð náttúrulega rauninni það allir gapandi yfir því hvað verið að gera flotta hluti sko og þessi litla þjóð hverju hún að áorka en hérna, mér fannst svolítið komist sko að myndirna sem eru hvað að vekja hvað mesta athygli að þær fjalla oft svolítið svona kannski gamla Ísland og svona skrítið fólk í lopapeysum einhverja afdala bónda sem að eru eins og bara nefna einhver dæmi hrósi oss og hérna hrútar og jafnvel þrestir hans er rúnars líka en auðvitað bara fínt og kannski bara partur af okkar sjálfsmynd og svona og hérna og svo ég svona í óformlegum samtökum hátíða á norðurslóðum og þá fyrir svona kannski svolítið líka svolítið að spá í þessu og einmitt hitti Gunnar og við fórum aðeins að ræða þetta hérna mér varst mjög áhugavert að koma á norðurslóðir. Ég hef farið til Tromsö, ég hef farið til Anchorage og ég hef farið á litla, allt kveikmyndahátíðir og svo til hérna, pínulitla hátíð í Yellowknife sem alveg nyst í Kanada og Ísland auðvitað í, norður, hérna, í norðurslóðum en mér finnst einhvern veginn sko lítil umræð að hafa farið í að ræða sko hérna þá staðarind að auðvitað búið við í nyrstu höfuðborgi í heimi en hérna þegar ég kom á þessa staði þá varð ég fyrir svona einhverju svona uppljómum. Þá allt í henni áttaði mig á því sko hvað við eigum rosa mikið sammeðlegt með þessum löndum og hvað þau eru að gera rosa mikið úr þeirri staðreynd. Bara eins og marrið í snjónum, einhvern veginn mentaliteti hjá fólkinu, birtan, náttúran. Þetta rosa mikið líkt Íslandi og þeirra svona túrismi og þeirra svona hvernig þau presentera sig gengu svolítið mikið út á við erum norðurslóðir. Vissulega líka eru frumbyggja sem hjálpa til við að minna á það þá staðarinn sko. En við erum einhvern veginn ekkert verið að ræða það sko. Þannig, og við á RIF erum einmitt með svona, alltaf smá fókus núna eftir ég fór að skoða þetta á norðurslóðir. Já, einmitt. Já. Hérna Ísold, þú ert þarna einmitt við hliðin á svona kvikmyndaleikstjóri. Sko getur, ég meina hvað segja kvikmyndir okkur sjálfsmynd? Getur maður, ég meina eins og bara þín mynd andið eðlilega, ég meina hvernig tengist hún sjálfsmynd, þú veist, þjóðarinnar sem hún kemur frá? Já, sko ég einmitt sko saman því sem Hrönn segir einmitt að hérna, þú veist, þetta var þetta sjálfsmynd og það að náttúrulega Hollywoodmyndir aðgengilegastar, þar að segja fólk virðist horfa mest á þær og ég tek líka fyrir í flugvélum að því fylgist með hvað fólk horfir í flugvél, því myndi mín í flugvél okay. og þá spotta ég hvað það ferð að horfa á. Og flestir horfa á Hollywood efni, okay. það bara þannig. En hérna, og sama gildir hér heima á Íslandi. En fúst, við tengjum samt sem sagt, til dæmis þegar ég sýni myndinni minni í Ameríku, þá finnst fólki myndin verið svo evrósk og hún er svo öðruvísi heldur það sem þau þekkja. Þannig að þetta einhvern veginn, þú veist, þetta kannski einhvers konar svona representation af okkar Íslandi sem öðruvísi heldur en þessi heimur sem þeir þekki eða þeir sýna. Þetta Hollywoodmyndir ekkit endilega, þú veist, túlkun á neinu sem alveg satt og rétt. Mm-hmm. En hérna, en já, mína, sest, og það líka rétt sem Hrönn segir, auðvitað höfum við svona kannski myndir sem að sýna Íslandi í rómantísku ljósi Þær hafa náttúrulega náð mér langt, ég meina Börn náttúrunnar, Hrútar, hérna, Hrós Jós og þú veist, vissulega gera þetta. En hérna, en sjálfsmyndi sem ég dreg upp í þessari mynd andið eðlilega, hún kannski minna rómantísk og ég fæ einmitt líka aflega, svona, ég heyri það í útlöndum í djóki, svona, já, þú ert greinilega ekki reyna að selja landið þitt. Þetta svona, þetta ekki svona kannski ídælisirð útgáfa af okkar landi, en þetta allavega mínum að þetta einhvers konar
mynd sem ég hef af okkar landi en hérna og aftur að því sem Gunnar var að tala mjög sem ég áhugavert þessi punktur einmitt með að þú veist, mynd íslensk menning á ekki að vera auglýsing einmitt. Þú veist, við erum ekki í auglýsingabransanum við erum bara að reyna að draga upp okkar sýn á því sem í okkar umhverfi En ég meina, gætu listamenn freistast til að detta í þessa gildru? Já, þetta verður glæðislega vinsælt í útlöndum ef ég hef þetta á þennan háttin eða hinn háttin. Já, en ég held sko kannski líka að því að við erum alltaf að reyna að berjast fyrir sko auknu fé í okkar geira. Og þá höldum við alltaf að pólitíkusar hlusti á einhverju svona einhver gröf og súlrit og hvað, þú veist, hvað þetta muni sem sagt, vera góð landkynninga í mitt. Þannig að ég held að við séum meira horfa með þetta á það hvað vill pólitíkus og ég ekki endilega að segja það að við gerum myndir raunverulega eftir því sem hvað pólitíkus vill en ég held að við tölum þær svona já þetta frábær landkynning og það búið að, þú veist, að skapa svona ótrúlega mörg störf og fullt af fólki hefur komið til Íslands að því það sá þú veist, þessa romantísku sveit í einhverju mynd sem kannski alveg satt en við getum ekki auðvitað gert myndir fyrir út á það þeirra ástæði. Nei, einmitt. Sko, ef þið viljið skjóta inn í, þá bara hérna, að gera. Þannig að hérna, en Bergur, langa ég bara svona að ganga rauðina. Sko, ég ekkert með eitthvað svona fastmótaða spurningu, þetta svo einhvern veginn stórt viðfangsefni, en með grunar að þú hefur nú svona hugsað ýmislegt hérna, þessi mál og ég veit það nú reyndar. Hvernig bara getur þú einhvern veginn svona sagt okkur þínar pælingar, bara svona stuttumáli, ég veit þetta pínu opin spurning. Já, og ég vil líka endilega bara fá að leggja þess út frá þessum hérna, erindum, þessum góðu erindum, eins og Gunnar á Guðrunni hérna í byrjun, sem voru mjög fróðleg. Mm-hmm. Hérna, og ég vil hérna koma með eina pælingu sem að saminar þetta tvennt sem þau fóru yfir. Sko, ég held að sé svolítið til í þessu að við erum náttúrulega bæði liðin við þessa mýtu hérna, upphafið okkar, eins og náttúrulega flestar þjóðir. Og bæði hefur það bara kosti og galla, það hefur samin á okkur í gennum tíðina. En það hefur verið svona hérna, limskulega óumdeilt ef maður hugsar það. Bara sagan af landamönnu og fleira, hún að vissulega umdeilt meðal fræðimanna. En ég myndi segja, og þarna kem ég að kannski punkti sem að Gunnar myndist á, að það hefur aldrei komið risastórt mainstream, svo ég sletti hérna, listaverk. Sem virkilega á svona harkalegan hátt ræðst á til dæmis þessa upphafsmýtu. Og ég til dæmis að tala að þeir kvikmyndir eru mjög áhrifaríkt listform. Já. Það hefur aldrei verið gerð íslensk kvikmynd sem 100% bara fyrir Íslendinga til að horfast í augu við það að kannski var landnám Íslands með allt öðrum hætti. Og ég að tala bara svona periódu kvikmynd bara sem allir skilur við sett í botn og hérna rándýrir búningar og eitthvað. Okay. Og okkur finnst örugglega þegar við förum í þannig stellingar eins og þá verður nú að vera eitthvað smá víkingadæmi hérna og heroic hérna Lord of the Rings bardagar og eitthvað og ég skil það svo sem alveg ef maður að fjárfesta hálfan milljarð einhverju bíómynd þá finnst maður svolítið erfitt að markmið myndarinnar sé að fá 300 manna þjóðs að horfast í augu við að við fórum illa með þræla og konur og fleira en ég meina sko svoleiðis ekki eins og dagskráni sko það lítur ekki kannski vel út einmitt sem landkynning og það virðist ekki vera eitthvað sem listamenn hafa áhuga á að gera en hins vegar erum við mögulega byrjuð aðeins að taka samtíman og fleira og byrjuð að horfa stöðu við það í okkar kvikmyndum að við búum við fjölmenningu og við búum við svona alþjóðlegt umhverfi og það ekkert allar myndir bara einhverja afdalabændur og svona, ég held að við séum alveg með góða flóru og líka í bókmyndunum en svona vanta kannski svona þessa bara stóru, breiðu árás á þessa upphagsögu. Það alltaf lagi, þetta var að koma með það. Ég að spája að loka ykkur Ísold hérna saman í herbyggi eftir hún á fund. Þetta hringi löfau og alltaf þessi hækka aðeins í sjónum. Já, kvikmynda sjónum. Já, en Ísold, bara rétt að fá þitt til að bregðast við þessu, ég meina, þú veist, er þetta bara ekki málið? Eða skilur, er þetta mynd sem þið bara ekki gerð af því að þetta mitt eitthvað ekki alveg nógu jákvætt og eitthvað svona? Sko, ég held að fer eftir við hvernig þú talar, þú veist, það eru sumir sem hafa mjög mikið áhuga sem mjög spennandi mitt og ég alveg rétt saman handrit again. Okay. En hérna, en þú veist, periódan alltaf, þú veist, það margt ekki mælst til þess að gera periódin hafa efni á því. Það vill ekki sjá svona ósannfærandi, þú veist, landnámsmynd. Það er mikil krafa á það með þetta sé sannfærandi. Þannig að fyrir vikið þá er þetta svolítið dýrt, sko. En hérna, kannski vill Hrafn Gunnlaugsson taka þetta ekki. En já, nei, ég held að við séum, þú veist, við erum opin fyrir að gera
veist, við öll höfum miklu fleiri sögur að segja heldur en við fáum peninga til að gera. Einmitt. Þannig gallin sá að þegar við tökum ákvörðum um að gera eitthvað, þá verðum við að vita að þetta besta hugmynd mín akkurat hér og nú. Ég tilbúin til að lifa með henni í 5 ár, af því ég fæ kannski að gera mynd, þú veist, tvisvar áratug. Kannski þrisvar, yfir heppin. Þannig að rísa ákvörðunir. Algjörlega og líka það hérna mikið í húfi af því að sko ég man það núna bara allt hérna að það þarf einhver að hérna hjálpa mér aðeins með hvað það hét það var gerð hérna sjónvarpsmynd heimildarmynd á 10. áratugnum sýnd á RÚV sauðkindina munið getur þessu okay. Já, hvað heitir hún aftur og hver gerði Já og það var allt vitlaust út af það var vegið að þessum hérna landbúnaðar Já, þjóðir hlækjum hugafars, já, hétt hún, og í nokkrum þáttum. Og ég man að meira sá mínu heimili, sem ekkit eitthvað rosalega svona eitthvað harðar umræður við eldhúsborðið. Það var bara, það var allt vitlaust. Út af því að ég kem bara, afar mínir og ömmur voru bændafólk og bara meira sá 1995 var ekkit í lagi að það væri verið að setja peninga í svona vitlaustu. Og já, þannig að þetta hefur svo smálega verið gert. Og svo klára þetta í hérna fjallkonar fyrir strí Já, akkurat sem að koma út bara fyrir kannski 4 árum pluss Já Það sem hún einmitt sveikindin tekið fyrir Já, einmitt Hérna, hvað segir Hrönn, viltu grípa inn í það? Já, ég var kannski bara aðeins að pæla í sko hérna því að menning þurfi endilega að vera svona góð landkynning og hvað þetta orðið svolítið svona ríkjandi einhvern veginn í okkur og hérna já, mér finnst allan að mjög svona áhugavert umræðuefni og ég veit eins og til dæmis hann Gylfi Þór Gíslason á sínu tíma þegar hann var menntamálaráðherra þá ákvað hann árið 1963 að setja inn í alla grunnskóla tónlistar hérna menntun og ég held að það sé kannski jafnvel ástæðan fyrir því að við eigum alveg frábæra tónlistamenn í dag Björk og hérna þá sem stótt með Sigurmólana og Sigurós og marga fleiri. En hérna, og ég held að hann hafði ekki endilega verið að pæla í sko, að gera það til að endanum er þið kannski þetta eitthvað góð landkynning. Þannig held að sé svolítið að vera að byrja á öfum enda og þetta kannski sagðist að hugsa það sko, hvernig lífskennslu í skólum líka hátta, bara byrja á grunninum sko. Af því að sko, þegar maður hugsar sjálfsmyndina þá finnst mér allavega og ég held að flestir séu sammála bara að menningin svo ríkur þáttur í þessu og ef við erum alltaf að hugsa að þetta þurfi að vera góð landkynninga þá eitthvað þeim kannski verður þetta svolítið innantómt á endanum og ég var einmitt las okkur að grein það sem Ólafur Elíasson var einmitt að tala þetta að hans mati að stjórnmálamenn væri of mikið að hugsa þetta einmitt. Og svo einmitt listamennirnir jafnvel sjálfir farnir að verja sig með því að segja að hérna að verkin þeirra sé svo góð landkynning og þess vegna ég styðja þig sko Þannig að já, mér sýta mjög áhuga að vera punktur. Já. En ég held að listamenn að þetta gerir bara hvað sem er til að fá pening, skilur. Já. Ef það kostar að kalla landkynningu, landkynning flokk, bara hvað kostar það bara til að fá styrk, gera. Þú veist. Já. Og ef þetta þarf að skila einhverjum hagnaði, ok, þá bara reynum að fara rauk fyrir því. En þú veist, í hjarta okkar viljum bara segja sögu sem skiptir okkur máli. En hérna, en við erum rosa mikið í harkinu, þannig að við hérna bara, já, við berjumst eins og við getum og hérna. Já. Getum bara sagt það sem við vilja heyra. Já, fyrir rétt á upphæð. Já, samt svo leys. Ólafur, hvað segir þú? Þú kemur úr aðeins öðrum heimi. Náttúrulega, hérna, við þekkjum þeim sem mikinn íþróttamann, en samt svona heimspeking einhvern veginn upp á síðkastið. Þú hefur verið hérna, með miklar og djúpar pælingar. Hvað segir þú um þetta sem við erum að ræða hér í dag? Já, bara gaman að hlusta. Gaman að hlusta á... Gunnar og Guðrúnu og hérna það sem ég kannski hef verið að fást við síðustu 4 ári er einmitt að skoða svona svolítið bara skilyrðingun okkar og svona hvað gerist skilið þegar við förum úr því að vera heimurinn og playerinn og barnið og yfir í rétta svarið og sem hefur oftast ekkert með okkur að gera sem ég langar að gera eitthvað annað en svo hefur mér sagt að Ísland sé svona og ég heyri alls konar nöfn og skilið þetta fer allt svona tikk inn og allt það og maður svona að reyna að átta sig á því og ég held að hérna það sem að einmitt og kemur inn á svolítið þetta með mýtur og svona sem er rauninni alltaf svolítið bara hvað við ákveðum er að segja þeim meiri hleðsla sem er á hugtökunum þeim meira trúum við að það hugtak sé rétt skiljið, við heldum bara hugtak eins og Ísland skiljið, ef við förum Ísland blóm, hvað kemur þá? Ísland kona, hvað kemur þá?
Ísland dauði, það kemur þá, Ísland, veist, þetta er svo ógæslega stórt og svo bara eru sérstaklega heimspekingar alltaf að veiða fólkinn í það net sem að þeir eru bestir í, skilur, Ísland og geðhvörf, komdu, veist, alltaf að reyna að fá fólk til að, já, inn í sinn vef, í raun, hugtaka vef og hérna, og ég held svona, það sem mér finnst áhugaverast, það að svona ráðast á hátíðileikinn, sko, hátíðileikurinn. Þú veist, það byrjum bara á okkur trúið því sem við trúum, okkur er ennþá, okkur erum við ennþá kristin, svona flest okkar, okkur erum við ennþá, hvað, hvað eru Danir að kenna þegar við erum að kenna dönsku, í hvað nota þeir þann tíma, skilji, þú veist, okkur erum við ennþá þar, þú veist, það væri hægt að gera alls konar annað, við allir við erum fyrir dönskennarum og allt, en hérna, skilji, okkur erum við ennþá, við erum ennþá kristin, við áttum okkur ekki á því að, að kristnin eða stofnunin, þó hún virðist vera að hjálpa okkur, að styrkja okkur og koma okkur í gang á daginn, þá, hún, þá hefur hún ómeðvitað verið að gera akkurat öfugt. Og þá ég að meina að hún spyr alltaf, býttu, trúið þú á Guð? Og þá alltaf gefið til kynna að þú sért ekki Guð. Og þú ert alltaf að, að það að segja hinn verður til, Og svo læra börna, svo byrja alltaf að kenna hinum og hérna, hvort þegar skólastjórinn eða mamma eða pabbi eða einhver svona, það alltaf hinn. Og hérna, en þannig að ég sko, við þurfum að skoða það og við þurfum að ráðast á það sem að listamenn eiga að ráðast á hátíðleikar, alveg endalaust. Skiljum, við eigum að skoða, þú veist, má ég vera með blöður í kringum Jón Sigurðsson og tralla, þú veist, má ég það? Þú veist, má ég, þú veist, spila þverflötu bara inn í miðri messu, þú veist, má ég það, áhverju ekki? En þú veist, hátíðleikin er það sem við teljum að sé næst sannleikanum, er oftast, hérna, erfiðast í lokakallin, sko. Og talandum eins og háskólin sem á að vera næst hjartan okkar og vera að grafa honum í sannleikan, hann er hugsanlega hinn besti varmaður sannleikans. Vegna þess að það sem gerist alltaf þegar þú verður stofnanavæddur, þú veist, þá, ég meina þá, þú veist, það herpist allt. Og hjarta þitt svona krump, þú veist, þú hættir að, hérna, segja það sem þú vilt segja. Af því þú ert komin í ákveði dæmi, sko. Það er þessi skemmtilegi kontrast, sko. Og það er listamenn eiga að vera bara endalaust að drita, sko. Það þeirra hlut, já, já, ég ekki já. Segja, eigi allir að vera í, eigi ekki allir að vera í, skilur við, en við verðum að hafa það, við verðum að hafa það til þess að endurskoða stöðum, endurskoða ólógíkina, geðhvörfin, geðveikina, allt þetta, við getum ekki bara hafna þessu og alltaf svo bara, við erum áfram, og skilur við sjálfsmynd þjóðar og það er einmitt þetta, sko, Ísland, ég meina, ég notaði þetta í ræðum, veist, ólympíuleika og svona, og þá var ég þar, fyrir áttu, veist, bara, erum Íslandingar hérna og vikingar, veist, og bara, þetta eru hérna, þetta eru einhverjir króatar og þeir eru ekki með neina, þeir eru við dekkt fyrir þeir eru, og við erum hérna, veist, þessi, sko, og það bara, veist, og eitthvað svona, og svo er maður, veist, fjórum núna, nokkrum árum setna, veist, þá er maður bara, ok, Ísland, frábært, virkaði ágætt, En þú ætlar að finna sjálfa þig og alla leið, þá þarfst að fara út fyrir það líka. Og þú þarfst að fara og þú þarfst að grafa hann í holu og vera upp á hálendi í 15 daga matalaug, sko. Þá finnir þú sjálfa þig, sko. Ok, hefur þú gert það? Já, nokkuð nálægt í, nokkuð okay. sem. En má ég spyrja einn, Óli, út af því að þú varst að spila í Katar, varst ekki í Katar? Já, jú. Já, hérna, breytist eitthvað gagnvart Íslandi þegar þú ferð frá því? Og svona horfir á það meira úr þessum þarna heimsluta þar sem þú ert að spila einmitt þarna í Katar. Já, þú náttúrulega bara reynir að finna tengingar, ég meina, þú veist, þegar ástin fyrir arabana fólkin. Skilu, bara sem dæmi, bara sem tengingu, ef við bara aðeins kíkjum. Þú veist, fólkin ástin, hann með vængi. Þú veist, við erum með Freyju. Freyja er gerð af Frillu Óðins í Flateyjarbók, skilu. Þú veist, hún er ástagyðan okkar, hún er náttúran. Þegar Freyja er glöð, þá er heimurinn glaður. Freyja Grínast. Og Freyja tekið niður einhverjum munkum og hérna bara Frilla Óðins og þarf að gera eitthvað og eitthvað svona. Svona breytist allur sannleikurinn með tímanum
og við eigum. Svo kemur Loki, þú veist, hún á hana fálkabúning, þú veist, hún á fálkabúning, sem að Loki alltaf að ræna. Skilu, það bara tengið við Arabana. En það sem eiginlega fegust við þá að þeir eru opaslega decentraliseraðir í allri sinni list. Þú veist, þeir eru alltaf bara með vefnaðinn og þú mátti aldrei vera með neina myndi, sko. Sjá hennar vefnað, af því að þú veist ekki hvernig Guð lítur út, og þá mátti aldrei teikna neitt, sko. Þannig að þú verður bara að, þú veist, eiginlega næst því bara, þú veist, þegar þið farið í sund og það kemur svona ljós á vatni, skilja það, kemur þessi ljós vefnaðir, það svona listin þeirra. Af því að bara, þú veist, ég veit ekki hvernig alla lítur út, sko. Það besta sem ég, þetta að næsta sem ég kemst í, sko. Og einhver sem voga sér að fara eitthvað nær, sko. Bara ekki, kannski örstuð, nú ég hættur fyrir geðið. Já, allt gott, þetta gott. En hérna, já, en næsta sem kemst í einmitt stelpan sem að sagði þarna á kennari sinni. Ég ætla að tekna Guð, Ken Robinson var með þessa sögu. Og kennari bara, hún vissi ekki hvernig hann lítur út. Hún bara, you will in a minute. Skilur það, hún var að fara að tekna, sko. Og fyrir henni var það bara sannleikurinn, sko. Og hérna, þetta bara Já, ég fór nú eitthvað rugl með þetta. Nei, þetta eru góða pælingar. En hérna, ef að kíkja á hinn endan á sviðinu, Björg Jónsdóttir, þú ert hér frá Reykjavíkuborg. Já, nú ég alveg bara, ég alveg í hinum endanum. Ég er bæði hérna í raunheimum og líka svona það sem þú fæst við. En ég meina þetta allt sem við erum að spá í, þetta hlýtur nú að tengjast alltið, þú veist að því að borgin er auðvitað einn af bakhjöllum þessara hátíðar og spáir mjög mikið í þú veist, bara bæði bókmyndirnar og listir almennt, það alls konar viðburðir sem tengjast inn í og eru haldnir á vegum borgarinn og þetta lítur að vera þið hljótið að pæla mikið í þessu, kannski út frá aðeins annarri átt eða hvað? Já, ég er handla, sko, við vinnum náttúrulega út frá ákveðna menningarstefnu sem Reykjavíkuborg er með og í henni segir náttúrulega að, hefna, að sjálfsmynd borgarinnar byggir á sköpunarkrafti og frumkvæði og þar fram til götunum og hérna og svona og þú veist og gerir það kannski með þú veist að reyna er með ákveðna sjóði og annars sem sko er að styðja fjárhagslega við hátíðir og við menningar viðburði og listir. Þannig að þar kemur inn í þó svo kannski borgin ja hún kannski meira svona í svona þessu þjónustu ég lít miklu meira á okkur bara sem í eitthvað svona þjónustu hlutverki gagnvart menningunni. Og þú veist, við erum með borgarlandið okkar og við erum að reyna að gera það þannig okkar að gera það sér hægt að vera með menningu viðbyrði, vera með listu viðbyrði á því, sko. Þannig að ég kemur alltaf svona Og styðir þið hluti sem eru góðir fyrir ferðamennskuna og góð landkynning og góð borgarkynning, takið þið þessu umræðu? Já, það alltaf, þú veist, og þetta alltaf, við höfum alltaf verið svolítið kannski pínulítið borginni og kannski svolítið týnt í þessar umræðu. Þannig að hérna, það allt svona, þú veist, sumar hátíðir hafa verið, svona íslenskar hátíðir hafa verið farin að kynna sér svona óþrælega mikið kannski allt á ensku og eitthvað svona og við höfum náttúrulega verið svolítið að taka þessu umræði að, þú veist, ef að Íslendingur vill ekki fara á þessar hátíðir, minna, eða upplýða sig ekki velkomna að af akkur eftir þá, þú veist, ferðamaðurinn að vilja, eða gestirnir okkar að fara, sko. Þannig að jú, ég meina þetta sko við náttúrulega menningar, þú veist, menningar og þetta sem sviði sem ég vinn fyrir er menningar og ferðamála svið. Þannig að við þurfum alltaf einhvern veginn pínlítið að þetta er nátt tengt. Þetta er nátt tengt, sko. En þú veist, skrifstofa menningarmálar eru náttúrulega halda sér kannski svona aðeins í hérna. Já. En hvernig ákveðu hverju þið gefi pening? Sko, það er sjóðir sem hérna borgarsjóðir sem er sem sagt, það er hérna umsóknarfrestur nýr að renna út, ég vill hérna. það er sjóður sem hérna Reykjavíkurborg hérna er með og allir geta hérna sótt það og það svo eru hérna bara fagráð sem er ráðið í það til þess að húst velja það sem er sem sagt, frá hérna bandalísku sem listamanna þannig að embættismennir eru ekkert í þessu og svo er þetta náttúrulega bara svo kemur þetta fagráð með hérna með náttúrulega bara tillögur sem svo þú veist borgarráð þar svo að styðja við en svo eru náttúrulega ákveðnar áherslur sem þær vilja náttúrulega þessi unnið eftir hvað er eins og núna hefur verið svolítið að reyna að styðja við grasrótina og fá ákveðna endurnýjun í hátíðir og verkefni sem en þetta er þá bara pólitísk ákvörðun hvernig menningarlíf borgin styrkir. Það náttúrulega pólitísk ákvörðun hvað fer mikill peningur í þessa sjóði, sko. Það náttúrulega bara að hafa fjárhagsrammanum sem gefinir út hverju sinni, sko.
en pólitíkin sem slík á ekki að skipta sig að hver fær útlitað. Nei, það mjög gott að hefða. Það mjög Já. Gott. Hún þvælist náttúrulega ábúslega aftur fyrir, sko. Já, ertu að tala um borgarfulltrúa Reykjavíkurborgar? Nei, bara pólitík. Já, já. Salmen. Já, já. Nei. Þegar það er passað mjög vel upp á það. Já, já. Hérna, mér langar að spyrja einu, af því að mér varst eiginlega bæði Guðrún og Gunnar koma aðeins inn á þetta og við heyrum þetta svo oft, þú veist, hérna, Íslendinga, við erum best í þessu og við erum hérna sterkustu kallana og veist, allt þetta og mér á svo fyndið þegar hérna, Gunnar talar hérna, fótboltan, sko, þá einhvern veginn vorum við best í heim og við erum öll aðeins lána með okkur og bein í baki einhvern veginn, bara já, við erum á Úslandi og allt þetta. Þú veist, er þetta holt eða er þetta bara fáránlegt? Hver vill? Bergur. Þú þarf að byrja. Þú leist svo á mig svo allt inn. Já, ég nefnilega hafði svolítið náttúrulega á þessu. Ég skrifaði uppgjörsgrein í fréttablaðið eftir sem sagt, 2016, sem árið sem að Ísland komst í áttalegu úrslit á Evrópumótinu í fótbolta kalla. Mm-hmm. Og ég var náttúrulega bara mjög jákvæður í þessari grein já. Og svo sagði ég svona hérna á svona í, já svona, frekar peppandi nótum sko að þú veist að Íslendingar séu svolítið svona uppteknir af geðveiki og ég var að meina það bara út af því að það var náttúrulega bæði á þessum tíma mjög mikil hérna gróska í semst að vera að tala geðheilbrigðismál og fólk að tala bara út með það og svona álfæknisátök og fleira og svo var alltaf þessi pæling hjá fótboltaliðinu að við erum að taka íslensku geðveikina og svo var Bjarni Ben að segja að fólk væri geðveikt að geta ekki séð ástandið og eitthvað fleira og svo tók ég eftir því að bara orðið geggjað var allt í einu sem svona gamalt hippo-orð sem að Flosi Ólafsson var að nota sko 1970 það kom aftur inn í tungumálið og það eru svo fólk okay. bara gæti ekki sagt neitt annað heldur að hlutið væri geggjaðir og það ennþá í gangi, það erfitt að mæla þessa hluti en það svo bara, hafið bara tekið yfir öll önnur áherslu í tungumálinu og hjá öllum bara í óháð stétt og stöðu og aldri Og ég var bara að leika mér að þessu hvort þið varum mjög geðviki á heilanum og bara, og ég var ekkert að meina nema þá komið mitt sko að því að þetta árumöndu uppgjör var síðan sko tekið upp og það var sýnt í kryddsíld á stöð 2 og hérna þá voru sko stjórnmálaleiðtogarnir einhvern veginn að respondera á þetta, ég veit ekki alveg hvort þeir heyrðu en þá sem sagt í rauninni kom Bjarni Ben með þessa pælingu eitthvað að fólk væri geðvikt að geta ekki séð í rauninni gnektarborðið og það var tekið upp sem eitthvað svona fyrt Marie Antoinette komment og það var allt brjálað þú veist að sko ég tók þetta mjög nærri mér af því að það var allt brjálað og svona stormur í vatnsglasi hátt þannig í nokkra daga sko mér fannst þetta allt vera stór misskilningur mér finnst þetta vera samt svona smá upptekin af skapsöflum og hérna erum virðist vera nánast í stolt af því að vera svona skapstór og einhver ofsi og svona viljum stundum mátt okkur að því í íþróttum og jafnvel í listum líka. Ég held að sé alveg, og við vitum alveg, þetta er samtengt listunum alltaf, það alltaf verið að segja það, hérna, bara þessi rómatíski listamaður, hann hérna, einhverjum brjálum skapsveiflum að gera eitthvað eða myndlistamaðurinn sem maður, þú veist, það kemur yfir hann einhver andi sem, og hann fer algjör og jafnvægi og nær einhverjum túlkun þannig. Mm-hmm. Og ég held að þetta sé sama og við okkar hugmyndum listsköpun og okkar sjálfsmynd. Að sveiflast dalti svona Já og vera svona taka það inn sem svona hluta af okkar identitet. En ég meina það bara og ég held að sé ég alveg sammála þessum sko hérna þeir sem segja sko röddum hérna með út með að tölum geðheilbrigðismál. Mér finnst þetta ekkert ganga gegn hvert öðru þegar að Aron Einar fyrirliði landsliðsins í fótbolta talar tökum geðveikina á þetta og einhver annar þú veist mér finnst þetta ekkert vera einhver vanvirðing við geðheilbrigðismál, mér finnst allt vera í rauninni sama af sömu rót. Sko, ef ég má aðeins, sko, það sem ég eiginlega glaðast með svona, í svona kosmísku samhengi eða karmísku eða hvað það er að hafa, ég rosalega glaður að hafa fæðst Íslendingur að þvíleiti. Vegna þess að veist, það er hrikalega öflugt að tala tungumáli sitt. Það er tungumáli á það er sko, það er magnaðu kóði fólkin í því. Og við, það hefur haldist að mörgu leiti nokkuð ósnorti, Guðrún veit meira það heldur en ég. En þú veist, af því það svo mikil dáleysla sem að fylgir því að þurfa að fara að svissa tungumál, þú veist, og baskarnir þekki þetta er með ævafórt tungumál, mjög gamal. Og við, þú veist, bara kóðin, bara, þú veist, krafturinn í þessum orðum, þú veist, bara afi og amma og móðir, skilur við? Og svona, þú veist, hvað er í þessu? Og það fullt í þessu, sko. Mm-hmm.
ofboðslega mikið kraftur í þessum orðum. Og ég held að það sé okkar gluggi að okkar sjálfsmynd. Það er ofboðslega mikið fólkið í bara áskarður, þú veist, garður hins eina. Fyrst mér ofboðslega kraftuð, við erum í iðunni sem er í tímaleysi skarðinum þarna. Við erum með regnbogann, skilji, við skoðafræðin okkur miklu, miklu meira heldur bara það að koma mönnum út á vígvöllin, sko. Og svo ég allir hinir að fara til heljar sem alltaf galin filosófía, sko. En þú veist, ofboðslega powerful til að fá menn til að berjast. Skilji, ég myndi segja, já, strákar, ef ég hef tekið þáraðið, sko, strákar, já, ef þið deyðið bara hérna inn á, þú veist, þá fá það að spila handbolta forever, sko, bara geða það, og eitthvað svona, þú veist, þetta var bara það, en goðafræðin svo miklu, miklu kröfturi, og við eigum hann okkar tungumáli, þú veist, bæði þá, þjóðsögurnar og allt þetta, þú veist, svo kemur einhver spánverið og bara, ekki sé svona, búin að, ekki sé þrýja, áskardur, ekki sé svona, Og við erum bara bam, með beina tengingu, skiljið. Við þurfum ekkert að láta þýða þetta fyrir hún. Og þetta, ég held að þetta sé okkar, puff, katapult shortcut inn í okkur sjálf. Ef það eitthvað sem við viljum finna, ef við höfum áhugað því, getur líka að halda áfram að vera korttappar út af því og vera alltaf að leita þessu hjá einhverjum öðrum, þú veist, í Liverpool eða United eða, þú veist, að þeir þurfa að vera góðir til að segja ég sé góður, ég meina, það er bara frábært. Getum alveg gert það. En ef við viljum finna eitthvað svona stöðuleika, kraft og þegar við finnum okkur þá finnum við alla hina getum við hætt að ræna orku frá öllum hinum Tungumálið sé þarna íslenskan, hún er nú hefur staðið betur svona í alþjóðlegu samhengi eða þú veist, það er bara, ég meina hérna, alþjóðavæðingin og svona ensku orðin og allt það, hún er nú alveg í hættu Já, það er náttúrulega hætta með öppin eru komin hraðar niður, krakkarnir bara tveggjara einsás, bara byrjað að regla og Ef við viljum standa vörðum það, Já. Eins og ég segi, ég held að þetta sé okkar geit inn í okkur sjálfa íslenska. Mér finnst frábært að þýleita að hafa við íslendingum. Þannig er ég galopið fyrir öllu öðru, sko. Hvað segir þú í svo? Nei, bara fyndi gott að sletta í hérna, geitið, sko. Geitið. Já, íslenska er svo mikilvægt. Já, bara okkar geit. Gott geit inn í hérna, betra tungumál. Nákvæmlega. Hérna, nei, þetta er allt mjög áhugaverður umræður en hérna, en mér finnst svona einmitt svolítið, sko, Við verum svolítið eins og svona, þú veist, í sískinasambandi til dæmis, þá virkar þannig að þú veist, þú mátt sko slást við sískinnið þitt sjálf, en aðrir erum ekki slást við það, til dæmis, við erum einhvern veginn út á við erum við svona, þú veist, allt er frábært, við erum best og hérna, við, þú veist, fangelsum bankamenn og, þú veist, við semjum okkur einn stjórnarskrá og þú veist, fólk út í heimi heldur að hún sé til og komin og sé virk og eitthvað svona. Og út á við erum einhvern veginn bara, þú veist, með þetta. Já, konur fá jafná laun. Já, þegar hér er bara jafnrétti og, þú veist, ekkert ofbeldi og bara engin alkoholismi. Já, þú veist, hér er bara allt frekar fínt. Og, þú veist, efri millistétt almennt og það það sem ég upplifið þegar ég sýni myndinni mína. Erlendis, fólk er alveg, já, býttu, ok, er ekki allir þarna, svona efri millistétt, er einhver, þú veist, einhver fátækt eða fólk kemur það mjög óvart. Þannig að, þú veist, út af við þá bara hefur okkur einhvern veginn tekist að selja okkur, þú veist, kannski aftur þessar landkynningu, hún gekk svo svakalega vel, að hérna, að, þú veist, við erum ekki droslega góð í að taka gagnrýni frá útlendingum, en við erum til að gagnrýna okkur innbyrðis, þú veist, svona, alveg svo, þú veist, þú getur verið heima að berja bróðin, en það má ekki annar gera það. Þá bara nei, þú veist, það hér er, við erum bara vinir og allt er bara bært. Þannig að hérna, þannig allavega upplifi ég okkar sjálfsmynd líka bara því við erum alltaf, þegar við erum í útlöndum að bara, hvort sem íþróttamenn eða listamenn, hvað sem er, við erum alltaf eitthvað svona gangandi, þú veist, ferðaskrifstofa. Alltaf, já, Ísland, geðveikt, frændi minn var þarna og þetta er æðislegt og fyrst var þetta gaman, kannski fyrir svona 15 árum, þá varum við svo stolt, hæ, koma og þau vissu Björk og Vigdísi og eitthvað. Og þú veist, vissu að Grænland væri öðruvísi en Ísland, þú veist þessi saga alltaf sama, sko. Já. Og hérna, og svo núna einhvern veginn erum bara búin að koma á repeat og við erum bara, nú erum við svona, þú veist, við erum ennþáflega stolt og við erum ána með þetta. En við erum svolítið kannski svona, erum þreytt á einmitt þessu að vera gangandi ferðaskrifstofa. Það er svona, við erum tolerance sem er aðeins fyrir gestletti hér. Tólimæðin er aðeins sem er þrotum, en hérna, ég held að þjóðustolti sé til staðar samt. En við erum kannski svona, já, við erum orðin aðeins meðvitað um einhvern veginn galla eins og þú veist þetta með
þessa stjórnarskrá. Þú veist, það var svona eftir hrun, það var svo mikið von, það var svona, nú breytum við þessu. Nú bara gerist eitthvað. Svo bara einhvern veginn gerist það eiginlega aldrei almennilega. Þannig en útlendingarnir, blaðnendur erlendis, þeir svona, þeir aðeins farin að spotta það núna. Bara já, er hún ekki, já, stjórnarskrá, hún ekki komin. Bankamennirnir fóru eitthvað sveitabæi, þú veist. Á Snæfellsnesi og voru næst útsýni og bara voru í golfi og golfvöllur var merktur ennþá Glitni. Það hefur rosa mikið saknað sér tapast bara á síðustu 15 árum já. Og það bara partur að þroska sem þjóð og mér var sérstaklega eftir Panamaskjölin bara jafnvel meira heldur en eða svona álíka eins og hrunið þú maður fattaði það að það bara spilling á Íslandi og það verið að fela fé í erlendum skattaskjólum og mér leið smá af því ég bjó í útlöndum þegar þetta var í gangi núna haustið 2016, nei voru 2016 já. Mér leið smá eins og já, það bara alveg þjóð já. Svona eins og þú veist, það kom svona eins og það skrítið, svona stolt bubla upp það. Já, við erum alveg svona, við spilta stjórnmálamenn eins og því þannig að því að besti vinur minn anna, sem bjó úti, hann var frá Mexíkó og ég var svona aðeins svona montanum með mér því ég hitti hann næst sko. Veist, nú erum við smá eins og því og bara, og ég get ekki einu svona reynt að, í rauninni, ég get ekki einu svona sko, hvað munurinn þess á, ég get ekki einu svona reynt að ljúga ef við síðan það ekki, skilkvæði Og þetta náttúrulega bara partur af því að þroskast og þó við séum ekkert allslæðum og en þá getum við ekki reynt að við getum ekki horft framhjá því lengur að það fólk náttúrulega bara eins allstaðar fólk hefur sömu lesti allstaðar í heiminum og það engin undantekning sem myndast á því það bara, fólk rekst á sömu freistingar allstaðar sama hvernig þjóðskipulag það býr við En við erum samt bara aðeins að grípa inn í þetta við erum samt pínlítið upptekin af þessu sko Íslendingar og útlendingar Þúst við erum ég veit ekki alveg hvort að þúst fólk myndi almennt sé Íslendingar eru sammála þessu sko. Ég meina auðvitað þegar fólk fer að pæla í þessu en þetta samt svolti svona ennþá sko þúst við og svo það einhverir sem búa annars staðar sko. Já. Allir bara já. Já, ég veit ekki. Já, en meni, við þúst erum svo ný í því að að svona, þú veist, að fólki minni, við erum ekki New York, þú veist, allir við maður sem New York einhvers staðar frá og það einhvern veginn enginn að pæla alveg í því, en hér það, þú veist, og heitir ekki, þú veist, Guðmundur Jónsson eða eftir Jónsson eða Guðmundsdóttir eða eitthvað, þá bara, veitu eitthvað skrítið, þú veist, ok, Möller sleppur og Klassen og eitthvað, en þú veist, ef eitthvað aðeins útlenskar, þá alveg, veitu nú við, ekki alveg Íslendingur, ok, pæla eins og lemmi sko ég tekið því að það virðist vera svona hálf sér íslenskt að vera alveg á hreinu hvað fólk gamalt og vera bara að pæla eftir 80 mótir, 85 mótir að þá veistu nákvæmlega hvaða sjónvarpsþættir voru á dagskrá þegar þú varst 7 ára að það voru bara, að var bara ein stöð eða tvær stöðvar og þá veistu nákvæmlega hvað getur flokkað þessi manneskju og hvað getur talað og náttúrulega í öðrum löndum, bara öllum öðrum löndum þá getur ekki gert þetta af því að þú getur ekki, fólk bara mismunandi trú og fleira og það hefur ekki upplifað sem að hluti þó að sé jafn gamalt á Íslandi, þú veist, til dæmis ef einhver í hérna, öðrum trúflokki, til dæmis votti Jehovi eða eitthvað sem að kannski bara horfði ekki á sjónvarpið eitthvað þá bara fær hann ekkert að vera með í þú veist, þetta náttúrulega eitthvað sem að ennþá og en kannski mun þetta breytast með nýri kynslóð svona Já. Hérna, eitt áhugavert þarna sem að varandi það sem að hérna, Gunnar sagði með að hann sé kannski til síðustu kynslu sem að trúir á hérna, eða sem algjörlega föst í þessari upphafssögu og mítur sem tengist í Íslandi. Sko, mér svo áhugavert að ég hef hérna, ég hef svo lengi verið með Jónas frá Hriflu á heilanum. Það mjög öðrlegt. Já, nei, þetta ótrúlega fyndið, mér finnst hann elda mig og allt sko. Mér okay. sagði sko, ég bý núna í húsi sem bara tveim húsum frá þarna Hamragörðum þarna sem hann bjó hann endur að síðasta. Okay. Það sem var reist fyrir hérna hús sem sagt fyrir skólameistara samvinnuskólans sem hann bjó undir að síðasta. Og mér finnst svo merkilegt þessi maður hafi verið til sem fékk að deila og drottna hvað fólk hvað ljóð fólk las og átti að læra utan að í skólum og hvernig Íslandssögu það átti að læra og hvað átti að glorifisera. Og hann að skrifa þessa Íslandssögu. Og hann skrifaði Íslandssögu í nokkrum bindum, hann skrifaði bókmenntasögu í einhverjum bindum. Sko, alltaf þegar ég í fornbókabúðum og sé bók eftir hann, þá reyni ég að kaupa hana og þetta hefur aldrei verið endurútgefið. Þetta var bara gefið út af einu sinni og þetta bara sín eins manns, nokkuð svona upplýst og víðsýns manns en samt svona náttúrulega eðlilega ákveðin kredda sem fylgir því á því hvað allir áttu að læra. Og mér finnst villumis aldrei hafa gert svona hluti upp. Við tölum ekki um þetta, þú veist, það er ekki endurútgar á þessum bókum sko, í fræðilegu samhengi og fleira, en þetta var bara eitthvað sem að mótaði heilar kynnslóðir og var bara eðla, bara mjög pólitískt
fyrirbæri. Og hann til dæmis, af því ég gríp stundum niður í Íslandssögu, hann dásamar fjölnismenn og þeir eru ennþá dásamaðir í raun í bókum, þú veist, þegar ég var að lesa Íslandssögu og það voru náttúrulega mjög merkilegir, svona fjölfræðingar sem gerðu rosa mikið fyrir sjálfstæðisbaráttu Íslendinga. En þetta eru náttúrulega bara svona menn að dásama hvern annan og segja þetta merkilegt, segja, og þetta bara alveg svo svona rapparar í dag að, þú veist, representera plötu hvers annar, svona eitthvað. Já, já. Já, og bara þessi menningar... Skellbandalag, eða svona bara, já, já. Jafnvel þú að þarna, sko, síðan farið út fyrir tíma á rúm eða út fyrir tíma, sko. Já, já. Mér finnst bara svona, ég veit ekki, mér finnst áhugavert að því maður veit aldrei fyrir löngu seinna hvaða pólitíkar að hafa áhrif á samtíman. Ég held að fólk hafi ekkit fattað þetta þá, að það var rosalega mikið frá einu manni komið, bara allt sem allir áttu að læra og lesa og fólk fattar seinna. Og núna erum við kannski til þeim, miklu meira. Til dæmis kannski háa þessari mælistöku sem Gunnar talaði aftur að vera landkynning. Við erum kannski bara meira, hefur meira áhrif á okkur heldur við gerum okkur grein fyrir og þegar við lítum tilbaka, þá verður þetta kannski tími þar sem allt var, 66 norður auglýsing, bara sem allir eru alltaf stannandi myndavélana með kalda svipin og eitthvað svona Nordic Noir heiminn á bakvið Já. Og þú gerir alltaf neitt sem á að fara eitthvað nema það sé, hafi þannig senur sko. Og það sé kannski bara út af pólitík, út af því að það var Það var náttúrulega, ég var sko með að vinna í því sem að núna heitir Íslandsstofa, heitir útflutningsráð þá, þegar það fór af stað fyrstu pælingarna með þessa, með þessa baróttu eftir efnahagshrunið sem síðan var inspired by Iceland. Já. Og maður náttúrulega, þetta náttúrulega, þetta alveg centraliserað útpælt baróta, þetta var alveg hugsað og hefnaðist mjög vel. Já. Og mér finnst ekkit svona óþarf eitthvað, við þurfum að vera meðvitt það, það voru svona allir að leggjast og eitt og nú ætlum við að reisa landið upp eftir efnahagshrunið og kannski hefur það bara smitað meira útrúsinandi með höldum. Það alltaf hana, götu tískan í miðborg Reykjavíkur, hún er nú aðeins dalað sko, af því útlendingarnir greinilega hafa þá mynd þegar þau komum til landsins að ennþá að þau séu komnir bara hérna til að fara á fjöll og þannig að þeir eru mæta bara í reisaúlpum og í Mumbut. Já, þeir reyna allir appisnugulir, svona jakkar, maður tekur mikið eftir þessu. Þannig að þeir greinilega fá þá. En það það þetta. Sem þeir sjá, þú veist, ef við googla Ísland, Já. Þá sjá þeir eru bara, þú veist, inn nákvæmlega þetta og það ímynd okkar út af við séum eitthvað útivista land og meðan einhvern veginn erum við bara einhvern veginn alltaf bara sama radíustum eitthvað í Bónus og í Sundi, þú veist. Já. Þessi mest megnis einhvern veginn. Við erum ekkert á fjöllum allan daginn. Nei, ég ætla að við bara komum ekki við því við þurfum að borga leigu og svona. En hérna, já, nei, þetta mjög áhugavert með þessum, hérna, Bergur bara segir með svona, þú veist, þetta með sjálfsmyndina og þú veist, skrif Jónas að fara hriflutu, svolítið bara eins og með menninguna, það einhver einn sem ákveður, þú veist, eins og tímabili áður en að, hérna, þegar ég bjó inn skeið, það var náttúrulega bara eingöngu Hollywoodmyndir í bíó í Íslandi. Og þá þetta orðið, þú veist, kynning, þetta orðið það sem fólk heldur, sérstaklega úr 10 ára, þú veist ekki betur, Já. Að þetta sé kvikmynd. Já. Og ég mani með sjálf, bara sem barn, þá man ég hugsaði með mér bara að byrja hérna, af hverju býr Ameríka til fleiri myndir en önnur lönd? Ég skildi ekki af hverju, eða þú veist, svona reyna, hérna, átta máði, af hverju sé ég aldrei mynd frá Póllandi eða af hverju sjá, þú veist, svona sem bad þannig mitt aftur þú veist kannski tengið aftur inn í þú veist þessa hátíðarpælingu einmitt svona með þú veist þarna er hann hérna dominant maður eða sem að skrifa uh-huh. og það sama verður svolítið svona einokun einmitt með hvað það í boði og hver er svona hérna kjúrreitorinn hver er að kjúrreita sagfræðina eða hver er að kjúrreita kvikmyndir eða þú veist hver er að stjórna því hvað er í boði fyrir fólk hverju sinni. Einmitt. Hvað segir þú, Hrönn? Já, það einmitt bara mjög áhugaverður punktur. Mér finnst sko að því ég búin að reka lengi reif, þá tek ég eftir svona á þessum, já, þetta 15. hátíðin, þannig að já, ég búin að vera lengi í bransanum að sérstaklega frá hruni þá finnst mér sko kannski svona samspilið við hérna svona viðskiptalífið, svolítið hafa breyst einhvern veginn. Og hérna hvernig þá? Mér finnst og ég held að það séu margir aðrir sem að reka svona listviðburði og veit svo sem ekki alveg með listamennina sjálfa en svona fyrir hrun að þá voru þeir svona kannski meira að taka þátt í menningarlífinu Já. Að styrkja listamennina og vera í samstarfi við þessa listahátíðir og svona. En
þeir hafa kannski eru svona svolti svona stikk meira svona stikkfrí núna ekki að segja að enginn taki þátt en það það svona öðruvísi viðhorf sem að mætir sko. Já. Og ég veit svo sem ekki. Þetta svona fyrst sem skorið niður þegar hérna það ekki alveg endalaus peningur til. Þú veist bara svona menningarviðburðir og listaviðburðir og eitthvað svona til svona í, úr þeim geiranum eða. Ég það svona allavega mín tilfinning. Ég veit ekki alveg hvort þetta hafi verið eitthvað rannsakað sérstaklega. En mér það kannski tengjast þessari umræðu svolítið af því að auðvitað sjálfsmynd okkar svo, held ég svo mikið tengd menningunni uh-huh. og að það að við séum að búa til listamenn hérna bara frá þess við sett bara frá 4 ára eða 6 ára eða eitthvað uh-huh. sem að hérna ég bara fá það sem þeir þurfa til þess að þroskast og dafna og að síðan að það sé auðvitað í bóði viðburðir í Reykjavík og út á landi líka sem að ekkert endilega bara vera þú veist, hérna eiga rétt á sér af því að það þetta selja fullt af miðum sko. Já, já. Og hérna já, ég veit ekki alveg hvernig. Mhm. Hvort sé vit þísu en já, mér við svona allavanna. Já, þetta hafa svolti breyst og vera svona já, svona allavanna umhugsunar efni sko. Já. Og svo vissum við líka svo vera að tala íslenskuna við erum rosalega gestri sinn. Og kannski svona pínur svona svolti bara upp með okkur ennþá að fá alla þessa túrista þótt að maður finni samt að það hafi svolítið breyst mm-hmm. og ég man að Ísold sagði daginn sko að hún hefur staðið í rökræðum við fólk út í heimi sem að stendur í þeirri meiningu að það sé eiginlega 2 opinber tungumál á Íslandi, enska og íslenska og þú mætir út í búð og þú ert ávörpuð á ensku og auðvitað út á flugvelli og alls konar mm-hmm. og þetta finnst mér svona umhugsunarefni líka sko við erum einmitt að vera stolt af íslenskunni mm-hmm. Og nota hana. Já, enskan nota svo mikið nú til dags, þannig að ég var einmitt á kvikmyndahátíð í Michigan daginn, kvikmyndahátíð sem Michael Moore stendur fyrir, við Travers, og það var eitthvað svona lokal, hérna, rithöfundur, svona sérstakur eldri maður, að reyna að selja mér einhverja bók sem hann var að gefa út og mér sérstakur kápa á, og ég sagðist, ég er að fara í flug, ég bara hef vel ekki tíma, en takk fyrir hérna, gott boð. Og eitthvað þeim kemur til tals Ísland, hann já, Ísland æðislegt, hérna vinur minn, frændi minn var akkur þarna og annar hver maður í Michigan er nýbúin að vera á frænku sem er nýbúin að vera og mjög spennt öll sömur. Okay. Og hann segir, og ég segi já, ég nú aðlega kannski í því núna að lesa bækur á íslensku. Já, ég byrjuður ekki talað ensku á Íslandi. Ég alveg, jú, ég meina við kunnum alveg ensku, við skiljum ensku, mm-hmm. en hérna, en íslenska er tungumál okkar? Mm-hmm. Nei, það er ensku og íslenska. Nei, íslenska er sem sagt tungumál á Íslandi. Nei, ég vinur minn var þarna og það allstaðar 2 tungumál allstaðar í hulig og ég virkilega þetta berjast þegar ég útskýra íslenska tungtöluð á Íslandi og hann alveg, við erum að tala ensku, ég alveg, að því þú kannt ekki íslensku Þetta var rosalega Þetta allt út að vera Iceland Connect Þegar við fórum þangað þá bara, þá erum við bara búin að segja við útlendinga, við séum bara Já, mér þetta rosalega svona eitthvað slaft, eitthvað hvað við erum eitthvað höfðingasleikjur og Og ég mjög fegin að vera að tala íslensku hérna en það ekki gefið. Við hefðum getið verið hérna að tala með sjálfsmynd þjóðar á ensku. Mm. Út af þessum 3 kannski. Já, já. Er einhver hér sem hérna. Já, en við eigum það svo rosalega til að, þú veist, lúffa. Já. Það er mjög svona sorglegt að því ef við höldum fór að lúffa, þá bara, ég meina hvað endar það? Já, endilega. Já, já. Men það væri kannski erfitt, en þú veist, við þurfum eitthvað að passa okkur einmitt á þessu Já. Að hérna, að því veri ekki svona rosalega meðvirk með þessum 3 sem mæta á viðburð eða bara græja sér tæki sem UN notar eða þá sem, þú veist einmitt, að því annars töpum við þessu tungumál Já. Það bara þannig sko Já, já, hérna, já, heyrðu, það spurningu sal eiga hérna Heyrðu, það, mikrofón Heyrðum alveg, já, komur á netið Heyrðu eitthvað Það svo fá, en einhver aðeins að fá að skjóta inn, ég er mjög áhugaverðar samræðar hérna og takk fyrir þær innilega. Takk fyrir. Kann að vera að sjálfsmynd þjóðar sé byggð á vanmetakennt? Á van? Vanmetakennt. Vanmeta, vanmáttar, vanmeta. Já, eða vanmáttar, já, eða vanmáttarkennt, já. Kann það vera? Vill einhver bragðast þér við? Ég kom aðeins inn á áðan, ég held að hérna, það þegar við byrjum að hafna sjálfum okkur, við förum að halda að þetta sé ekki í okkar höndum, það það sem þetta byrjar að seytla inn. Við verðum svona svolítið fórnar lömb, þolendur Já, en nú er ég kannski ekki enn. Og þá kom alls konar varnar afbrigði til þess að sætta sig við sjálfa sig. Já,
Nú ég kannski ekki endilega, Ólafur, að tala sem sagt, þróuna sem, hún, sem að gerast nákvæmlega núna í dag, heldur bara alveg frá upphafi. Sem sagt, að það hafi þetta sé orðið svona svolítið genetist. Að við erum að reyna að hefja okkur upp á einhverju. Og langar aðeins að segja pínulitla sögu, örstutt, að fyrir nokkrum ára síðan bjó ég í Danmörku með öllu var gamla son minn, svona sett nýflutur og hann gekk í danskan skóla, allt gekk vel og hann var fljótur að halinn tungumáli og orðið af hann. En eftir nokkrum ára þá hringi kennar hans og segir, Kristín, getur ekki beðið son þinn að hætta að segja allar þessa víkingasögur? Og ég var bara, víkinga, hvað? Þú veist, það var ekki eins og ég hefði verið neitt endilega að tróðin í höfuð á honum einhverjum víkingasögum. En þá var hann bara á örugglega vannmætti sínum að reyna að bjarga sér og segja einhverja hetjusögum sem ég hefði ekki hugmynd hverja væru skilur. En þannig orðaði kennand og við mennum ekki náttúrulega gleyma því að í Danmörku eru jentilóin sem þýði það, þú veist að það innprentað öllum, alveg frá blautu barspinni, að við erum öll jöfn. Eitthvað skona mikil mennsku eitthvað. Hvað segir þið í svolít? Ég var í færi um daginn og hérna og sem sagt svona mat færeyinga, það var til dæmis hérna einhver svona strákur sem var aðstoð og hann bent okkur súsístað og sagði hérna þetta frábæsta, þetta besta súsí heimi. Og þegar ég segi þetta og við segjum þetta, þá var þetta ekki svo því Íslendingar sem segja þetta allt. Heldur þá ég að meina þetta. Þá það í alvörunni. Og hann bara vildi, og svo tala arkitekturinn alltaf fallegur og svona búið að varðveita húsin í færiðum. Mm. Og við vorum eitthvað að dásta þessu og hann sagði, já við erum búin að hérna, við horfum til Íslands og skoðum ykkar arkitektur og þá vitum við hvað við eigum ekki að gera. Saman með ferðarþjónustunum og þetta var svona, þetta var ekki, þetta var alltaf svona léttu tómi en það var samt sem ekki til í þessu að hérna, saman með ferðabransan og það var mjög svona, maður fann ekki mikið fyrir ferðamönnum. En hvernig var súsið? Var þetta mjög gott? Herri, ég smakkaði ekki, ég bara trúði honum, hann var svo einlægur og hérna. En þannig að þú veist, þeir eru náttúrulega bara, og ég náttúrulega spurði mjög oft mjög mikið, bara viljið ekki verða sjálfstæð, okkur eru þið ekki sjálfstæð. En hérna, en jú, ég held að við séum, við erum alveg svolítið montinn, sko. Já. Það er bara svolítið okkar, en þetta er einmitt, ég er alveg tekið undir þetta, þetta er mont og minnumáttakendi er svolítið svona. Þessi annarkvæmst í ökla eða eira stundum eru alveg bara þaninn að því hvað við erum stórkostleg og svo á hinn bóginn erum við held ég bara alveg í mínus yfir því hvað við erum glötuð og svolítið hissa allir sé að koma og bara tölum við á ensku því að þú veist bara svo við skiljum örugglega hvað við erum að segja og gerum þau alveg upp að dyrum sko, við getum ekki ætlast til þess að fólk labbi smá en sem að gera sjálfur þegar maður fyrir útlöndum heldur þurfa að vera bara, bara alveg koma upp að sko. Við særum nú örugglega engan, sko. Já. Eða svo stutt síðan að við vorum svo uppi með okkur, akkur komum við til Íslands, akkur þetta okkur það í hug. Og við vorum alveg rosalega svona stolt, en það hefur alveg breyst á svona síðustliðinu, kannski sex árum eða fimm, eða hvað eru, að við erum ekki, þú veist, nú erum við erum alveg hægt að pæla í þessu, við erum bara, sem þýðir kannski, við erum bara á svona orðin eins og venjuleg þjóð, sem bara tekur ferðamenn sem sjálfsögum hlut. Og maður fer, þú veist, Times Square, maður fer ekki Times Square, það bara þú ferð ekki þangað. Það bara ákveðna staðið sem þú ferð ekki á. Og þannig finnst mér laugavörum svolítið að verna að verða. Maður svona, að ég ætla ekki, ég fyrir að borða en ekki á laugavörum. Eða ekki þar, fyrir eitthvað annað. Það byrja Garðabæja bara. Já, þetta granda. Já, hvað segir þú, Björg? Já, ég kannski, þetta var svolítið, tala um þetta þessi sjálfsmynd, við erum að, hérna, fyrir, sem skrifstu á menningumál á tók við, hérna, að skipleggja þjóðartíðardag fyrir tveimur árum síðan. Það hafði verið í höndum annarra. Og það, við, þú veist, það svolítið þannig að bara svona, bara, hvað ætlar það situr hún mikið að fánum við þetta? Þetta hvað ætlar akkur? Ég sagði, hún hefur þjóðartíðardagur náttúrulega. Þá hefur, sko, hann hefur náttúrulega farið, sko, þú veist, hátíðahöldin í Reykjavík var í kringum hann, hafa farið mikið dalandi undanfarin ár. Þú veist, það sem við segja, þú veist, að menningan og það er tekið yfir. Og hins einn dagar, já. Og hérna, en þú veist, og það er hérna ótrúlega mikið, sko, við vorum að segja, sko, ég meina, hvað, akkur er meðjum ekki, þú veist, halda upp á þjóðardaginn? Hvað gerir normen? Þeir eru bara brjálaðar með fána á 17. maí. Og þú veist, halda meiri sig að, þú veist, skrúðgöngin í Tjarnagötu, þú veist, á 17. maí og henni bara loka. Og hérna, þú veist, á ég veist. Og hérna þannig að þetta var svona dilemma sem við erum búin að vera svona svolítið að hérna, hvað erum að gera? Og það bara vera tónleika tjöndbókarinn? Eða er ekki búin að gera, setja borgina í bara í þennan tölulega
gula búning og það þykir ekki rosa smátt. Já, það þykir bara eitthvað svona grobb og eitthvað svona... Já, og svo því það eitthvað sem þetta máli eins og við og séum að þjóðmenningin okkur um að við meinum alveg haldið upp og... Já. Og það þýðir það ekki að vera með eitthvað að setja niður ykkur aðrar. Þú veist, það oft eitthvað svona bara það, svo rasist eitthvað, þjóðsyngja og eitthvað. Já. En það svo mikið miskilning, við meðum alveg að halda upp á það sem við erum, sko. Eitt á það, ég held samt að sé svona, að þú veist, það ákveðin þversögn sem felst í því þegar við búum til eitthvað sem að við teljum að séum við, skilji. Og ég segi, veist, ég þarf að vera Íslendingu til þessa, ég þarf að vera rafvirkinn til þessa, ég þarf að vera þetta til þessa. Leið við búum til þetta það, þá fæðist leið óttin að missa þetta það, sko. Samanbyrði eins og móðirinn sem eitt með barninu sinni, opaslega ást, og svo verður eitt að tvennu og fæðist þessi ást. En leið fæðist óttin að missa þetta. Og þetta opaslega þversu. Og þannig að í raun og veru þetta, sem sagt, eitthvað fallegt sem hún notar til að koma þér upp á mótnana. En leið getur þetta snúist í höndunum að þér. Já, já. Að því síðan gerist eitthvað og þú missir þetta identity, þá fer allt í rugl. Já, já. En miðist hérna Björg, þetta sem þú ert að segja svona þjóðirniskennd eiginlega og svona tengja það sinni í það. En þetta rosalega áhugavert, þetta auðvitað nátengt þessu. Að því þú veist, megum við ekki vera stolt, eða getum við verið stolt á þess að vera mitt bara einhverjur rasistar eða þú veist, einhvern veginn, ég veit ekki alveg hvert svar við þessu er. Já, ég meina maður ekki, já, ég meina ég myndi segja það, ég meina við getum alveg verið stolt án þess að vera rasistar, já, svo sannlega. Það er sama umræði gangi, sko, með hérna, í tengslum við svona jafnréttismál, varandi hérna karlmennsku, sem við segja að hérna, við eigum bara að gefa skít í karlmennsku og nota bara það orðið við það, en aðrir segja, sko, nei, það er eitruð karlmennska sem við eigum að vera fyrruð út í, karlmennska sé áfram til sem eitthvað jákvætt, þjóðniskennd ætti að vera það líka. Þetta náttúrulega orðið svona bara hugtakapæling, sko, hvað maður vill venda, en ég trúi náttúrulega alveg á það að það sé til eitthvað sem heitir bara eðlilegt stolt eða sem sagt einhvers konar væntumþykja gagnvart landinu. En, hérna, en við erum svona ennþá átt okkur á hvar þessar línur liggja. Mér fyndi þegar það voru forsetakosningarnar 2016, þá tókust aðalega á það var mjög margt áhugavert af því. Andri Snær var náttúrulega líka í framboði. Hann var að tala um alls konar mál sem við erum að tala um núna, um fjölmenninguna og tungumálið og fleira. En svo áhugaverðasta rimman fannst mér samt á milli Guðna forseta og Davíðs Oddssonar. Að þeir voru byrjað að tala um þorskastríðið. Já, alveg. Það er eitthvað sem er rauninni Davíð svo gróf upp í að þannig. Því að hann fann hann einhver ummæli sem að Guðni hafi talað að þetta væri. Ég man ekki nákvæmt hvernig það var. Var en mér fannst að vera smá svona eins og hann var eldur, bæði kveiktur og slökkt í honum. Sest, þetta var bara stormur í vasklasi aftur, sko, af því að er einhver hiti í okkur yfir þessum málum? En sko, ég bara pæla flestar þjóðir nefnilega hafa eitthvað svona, eitthvað stríð sem það voru í, ef við tölum ekki ef það er bara 40-50 ár síðan, sem að bara svona, þú getur alltaf farið í, munið þetta stríð, við börðumst, þess vegna höfum við þetta svona. Ég veit ekki, þorskastríðin er náttúrulega mjög merkileg. En hérna, og líklega ættum við að vera stolt af því sem þar fór fram, en þetta er ekki eitthvað sem er ofalega í huga fólks, langt frá. Ég veit ekki. Mér finnst þetta svo skrítið að vera að tala um þetta. Og, hérna, og Davíð tókst ekki ættunarverkið að láta fólk króa Guðna út í hot fyrir að vera föðurlands svikari, sko. Ég veit ekki. Já, einmitt, af því að hann viðhafði einhver ummæli sem voru kannski eitthvað svona hlýðhóll breytum, ég man ekki alveg nákvæmlega hvernig þetta var. Já, það voru svona einhver fræðileg ummæli, sko, ég man ekki nákvæmlega sem að hérna voru náttúrulega um. Já, einmitt. Sem kannski svona aðeins svona drógur hetju hugmyndinni, sko. Akkurat, en einmitt eins og Guðrún var að segja á hann, þú veist, það er bara ein saga og það var engin kannski til að gegnir hana. Þú veist, hún bara einhvern veginn fer út og bara, hérna, við vorum bara frábær, sko. En hérna, viljið þið eitthvað bregðast í þessu, koma eitthvað inn í þetta? Má ég aðeins koma inn? Já. Takk. Bara takk fyrir allir, að ég minnst þetta bara fyrir utan hvað er alveg óskaplega gaman að hlusta á okkur, hvað minnst þetta skemmtilegt. Og ég var einmitt að koma, ég kom hérna svolítið svona innspíruð, sem sagt, okay. Fulla hugmyndum frá hérna, sem sagt, okkar stjórnarskrá umræðu upp í háskóla. Það sem að vera að ræða þessa hluti og talandi stolt og við raunum bara að þetta vitni öll ykkar sem sagt hvað þið hafið lagt hérna til
að þá náttúrulega fylltist ég af stolti því að háskóla þetta herbyggi sem að hérna umræðan fór fram í var full af útlendingum sem voru náttúrulega yfir sér hrifnir fannst mér að fólk var að koma hingað og hlusta á umræðina sem sagt okkar nálgun á stjórnarskránni og þar sem þið hefðu rætt hérna hvað var mikill bömmer að vera með þessa von og missa hana svo, þú veist, eitthvað að halda nú eru við bara við svona og ömulegt og eitthvað. En það var svo skemmtilegt að sem maður líka upplifa hér, þess að samræða sem eiga sér staðina, hvað eru nauðsynlegar og fatlátar, að það var akkurat þetta sem var verið að tala sem sagt, maður fær hugmynd og hún er frábær, sko, en sko það er þessi umræða hana, þessi umræða stjórnarskrána, sem þessi umræða milli fólks, eins og hér, þessi þetta samtal. Sama upplifði ég er líka kvikmynd að gera kona og mikið að ferðast heimi með mína mynd og það er akkurat þetta sem maður heyrir, sko, þegar fólk maður svo hissa í alls konar samfélögum, hvernig fólk tekur verkimans. Og viðbrunn eru svo misjöfn eftir hvað maður er, en þessi umræða og oft heyrir maður til dæmis bara vá, heyrðu á íslensku bara, er það gert, er verið að búa til sem sagt mynd þar sem fólk talar íslensku og er það að reyna að sýna það út í heimi og hvað maður fær alls konar viðbrunn við þessum hlutum, þannig að ég er alveg hérna bara, þú veist, upprifin yfir bara þessum degi, hann var hlutur að sýti mér bara lengi, af því að mér finnst þetta svo frábært og þakklátt og bara takk fyrir. Já, þakka þér. Hvað er myndið þín má ég spyrja? Já, mynd mín heitir Sumarbörn já. Og hún er börn sem þrá að vera sumarbörn, en verða er unni vetrabörn. Já, sumarbönd sem verða vetrabönd. Að því hún segir þetta, þá svo fyndi að því vorum að tala hérna annarkvort í ökla eða eira eins og þú nefndir, Hrönn, þá fær maður stundum á tilfinninguna að sko veðráttan yfir árið hafa einhver áhrif á þetta. Við erum með bjartasta bara dag í heimi í júní, svo erum við með sko dimmasta dag í heimi í desember. Já. Það hafi kannski einhver svona sveiflu áhrif á þetta allt saman. Já. Þetta byrja allt þar einhvern veginn. Við erum annarkvort sko ógeðslega glöð eins og beljur á vorið bara í júní. Eða við erum heima að dundri okkur einhverjum þunglindislyfjum. Svo erum alltaf að pissa að kemur vont veður bara. Já, er læð. Hvað, er læð? Já. Er eitthvað niðurstaða, krakkar? Hvað hérna, við förum svona einhvern veginn aðeins að hérna súmur okkur upp og svona fer nú að síga á seinnilutan hérna hjá okkur. Hvað svona, er eitthvað svona, Óli, ég er að spája hérna dundra einn á þig. Ég er ekki maður niðurstaðan. Nú, ok. Ok, rangur endi. Nei, ok. Okay. Þú ert abstrakt. Nei, fyrir mér er sko þetta tvennt, annarkvort horfir og... Ok, alltaf var að sé að fólki sem að dregur kemur með annarkvort eða. Já, ok. En þú veist, sérðu veruleikinn þinn, veist, þetta er veruleikur, sérðu þetta sem leik. Þú veist, þetta er kokki. Þú verður að segja, sitt, hérna, þú veist, horfa á hérna, hauskúpuna og hlæja henni, sko. Eða ertu drullur hræddur. Ertu hræddur við döðan. Og eða getur séð þetta sem leik. Og hérna, og það, þú veist, ef þú getur það, þá verður allt. Það verður allt miklu meiri dans og vefnaður og mýkt. Að því leið þú byrjar að sjá þetta sem ógn, endalaust ógn, þá ertu endalaust í varnastöðu. Þú segir ljóta hluti og þú gerir allt til að verja þig, sko. Þannig að, þannig að já, það er svona mitt loka þá, loka laufið eða svona, já. Já, við þurfum ekki neitt að vera hrædd, þetta verður allt í lagi. Já, ég allavega, ég bara, mér finnst það búið að vera mjög skemmtilegt. Ég samt svo, en það svolítið rugluð svona, eða þú veist, bara, ég er ekki meina eitthvað, ég labba ekkert út, já, þetta er ég. Nei, ég held að sé enginn hérna fór að gera það, sko. En enda líka var ekki leikurinn til þess gerður, en... Nei. En já, kannski bara ennþá ruglari heldur en var því að henni, því að komin inn. Já, en þetta er, ég held að ég taki undir með þér, þetta er eitthvað samtal sem er svona... Sem þarf kannski að síðast inn líka og... Já, þóldi lifa með manni, Bergur getur gert þetta upp í lok ársins, kannski fyrir okkur í kryddsíldinni. En hvað segir þú? Má ég taka, það er síðast sem Já. Þá eiginlega það fallegasta við kvikmyndina er hvað hún er mikið blekking. Að hún er 24 rammar á sekundu og við höldum að þetta sé eitthvað continuity. En þetta er bara ógeðslegu hraði, sko. Þannig að fara með það inn í riff, sko. Það er þetta klippa hvernig sem er og gera alls konar, sko. Já.
Ertu blekkingameistari í svolít? Blekkingameistari. Já, ég, það getur vitið verið náttúrulega það sem þeir eru að gera. Það er að búa til að láta fólk halda að þetta sé að gerast. Og blekkingameistarinn sem gerði Jón Bjarna tókst vel til þegar hérna, ég var lítil og bróðir minn var yngri og horfði á lokaseruna hérna út í fjörunni hjá Ægisíðu og þar eða Nesveginum og var alveg vá. Þetta geggja, drífum okkur sem við náum þeim. Þú veist, bara förum í fjörun og getum við með þeim. Að þetta að gerast, þetta raunveruleiki. Já. Þannig að hérna, já, þú veist alltaf, jú, það sem að riffin alltaf gera að veist, fara með okkur inn í einhverja heima sem að, þú veist, bara eins og kannski fólk í dag verum hérna röfla og bara einhvern veginn að tala einhver flæði og mjög óskipulega en að það samt einhver upplifun og þú ferði út svona, já, kannski þú veist hugsandi eitthvað og það það sem að kveikmyndirnir að gera að vekja fólk hugsunar eitthvað sem að kannski þú veist ekkert að hugsa og það aldrei hvarlað að þeir að pæla í því þannig að hérna bara lengi lifi kveikmyndahátíður og lengi lifi riff og þessi nýjungagerðin Íslendinga sem að hafa gleymt hátíðin og gleymt að styðina þetta bara að Þú veist, þetta ekki fótunu tæki sem í tísku í tvö ár og svo búi. Þú veist, svona kvikmyndahátíð þurfum að lifa og fá stöðning til þess að lifa og við líka því sem gerum myndirnar. Já, en bara rétt að spyrja þig að því að því þú ert að sko andi eðlilega gjörsvona búin að slá í gegn. Ótrúlega flott mynd og vel gerð hjá þér. Mér bara ógeðslega pirrandi fyrir okkur að þú getir kannski bara gert mynd næst eftir 5 eða 10 ár. Já, mér finnst bara glatað. Já, mér finnst svolítið glatað líka. Já, en byrju hvað, eitthvað? Sko, já, ég veit verið að mann fara að ræða hluti hérna við í samtöku kvikmyndaleikstjórn. Til dæmis bara það þau búin að gera þessa mynd og þú ert að ferðast með hana og sýna hana og ert þessi gangandi landkynning sem ég vil ekkit vera en ég bara óvart er það. Mm-hmm. Fólk fer að spyrja mig Ísland og eitthvað. Já, já. Og hérna... Er það ástæðan fyrir því þú ert í lópapeysu? Já, ég reyni alltaf bara að vera með svona íslenskum fötum og Já. Nei, alveg, og svo fór ég að sönda sem fólk, í hverju ertu? Nei. Það ég bara veit ekki, Já. Þú veist, vísir í hvað fötum ertu? Nei. Í hvað fötum er ég veit ekki eitthvað fötum. Já. En hérna, en já, nei, byrju hver spurningin, já, með... Já, neymina... Já, með myndina. Já, það bara næsta mynd. Já, næsta mynd, hérna... Já, það erfitt að lifa á milli mynda. Það það sem við þurfum að reyna að leysa úr, þú veist, eins og kannski reyna að fá listamannalaun, við fáum ekki listamannalaun, við leikstjórar, við þurfum bara að sækja bara, Já. Þú veist, leggja inn einhver umsókn, fá kannski ekki 500 hús kall og svo bara að lifa því í marga mánuði, sem þetta vesen, sko. Fínu. Þannig að við erum að reyna að finna leið til þess að því við sem erum ekki að gera svona, þú veist, við erum ekki að gera kannski Hollywoodmyndir og við erum að afþakka, þú veist, það tækifæri sem gæti boðist, til að fara þá leið því okkur langar ekki alveg til þess vil frekar gera þetta hér þannig að þá þurfum við að búa til eitthvað kerfi þar sem við þurfum ekki að þú veist leggja niður störf sem listamenn og fara að gera vinna önnur störf sem við gerum mjög mikið þú veist annað hver maður þar sem ég núna með aðstöðu hérna er túrgætt kvikmyndagerðamenn eru kvikmyndagerðamenn og túrgættar það sem ég gera fullt af þeim já þannig að landkynningin rennur þarna hressilega saman við kvikmyndagerðina Því miður. Já. Landkynningin fjármagnar listina, sko. Já, Það, já. En það ekkit svona ideal staða, sko. Nei. Þannig að já, við þurfnir bara reynum að skoða aðeins hérna frumvarpið og sjá hvort að setja eitthvað aðeins. Já, já, við fylgjumst með því. Já. Já. Bergur, vilt þú segja eitthvað svona í lok þessara fundar? Ég vil bara taka undir það sem hefur komið þetta fram og Óskar Riftin hafði mikið með afmælið og hérna, þetta bara rosalega mikilagur hlutur af menningunni að vera með svona hátíð út af því að kvikmynd mjög öflugur miðill og verður það alltaf svona klassískur öflugur miðill og við lifum náttúrulega á tímum margmiðlunar, það eru margir miðlar til en það að detti inn á einhverja mynd sem þú hafði kannski ekki séð fyrir þér að þú myndir sjá opnar glugga inn í nýjan heim og maður veit aldrei hvaða fræjum er verið að sá sérstaklega í kannski yngri krakka og svona sem detti inn á okkur svona og það ekki hægt að mæla það líka og þetta bara eitthvað sem að það að halda áfram að hlúa Já Heyr, hvað segir þú Björg? Ekki, ég bara tekum þér allt saman Já, bara sammála Sammála bara síðasta ræðumanni bara til hamingju um daginn. Já. Ef við rétt kannski að fá að heyri þér hérna bara rétt árun og klárum bara það eru auðvitað mjög mikið framundan. Og þið byrjuðu í kvöld. Já. Og eru aðalega í Bíó Paradís er það ekki í ár? Jú. Já. Myndirnar eru sérst flestar sýndar þar og svo eru við reyndar að víða og dreifum bæinn og svo eru meir segja með prógram í hérna á Voddinu hjá Símanum. Nú. Með heilmikið Bergmann prógram
Já. Þannig að við kemst ekki í Bíóparadís, þá getur bara setja henni í stofu okay. og fengið bara menninguna beint í æð, hvað segir mannum. En þetta ég bara, við erum bara búin að vinna lengi að þessu prógrammi og ég hérna bara gríðlega stolt af því og líka bara öllu starfsfólkinu og öllum sem eru búin að vera að vinna að þessu. Þetta heilmikið vinna, Já. Fólk fattar ekkit endilega sko, hvað þetta heilmikið vinna að koma þessu heima saman sko, en ofsalega skemmtilega. Og gefandi og ég bara vonast til að sjá sem flesta Já, í bíó. Algjörlega. Herðu, ef ekki bara segja þetta gott í bíli, það engin niðurstaða, við erum alltaf að sammála það, að það engin niðurstaða. En hérna, það var ógeðslega gaman að vera með ykkur, takk fyrir sem eru að horfa hérna heima og bara sjáumst í bíó, er það ekki? Jú, takk Björg. Takk fyrir.